Le comportement patriote, qu'est-ce que c'est? Le comportement patriote, qu'est-ce que c'est? En gros, je vais discuter des prérequis subjectifs, donc les conditions subjectives à l'action libératrice révolutionnaire. Donc, je vais m'exprimer en éwé, hein, dans la langue du Togo. Et ceux qui sont là, qui ne parlent pas l'éwé, ben, ça va être compliqué pour eux de suivre ce que je vais dire. Je vais simplement parler de ce que j'appelle le comportement patriote ou bien les conditions subjectives de l'action révolutionnaire. Quels sont les prérequis comportementaux qui conditionnent l'action libératrice? Parce que très souvent, j'ai parlé de l'opposition, j'ai parlé du système, j'ai parlé de ce qu'il faut faire, de l'action libératrice, mais très peu de nos comportements, même si de temps en temps, je donne quelques précisions sur un certain nombre de nos comportements qui plombent nos actions et nos réflexions. Eh bien, ce soir, je vais citer quelques comportements qui minent notre action libératrice. Donc, agbenɔnɔ kawoe fiana be míenye dukɔ lɔ̃lawo ye nu kae míate wɔ kaka ye enuwo la te trɔ ɖe míame dzume míame agbenɔnɔ kawoe na bena mí le fukpekpe me o. Enya yi me dze ma gblɔ kpui ɖe koe nye bena le enu yiwo ke le dzɔdzɔ ɖe mía dzi le Togo mea, míawo ŋutɔ míame agbenɔnɔ gbogbo ɖewoa, míame nuwɔna ɖewoa, wona bena mí le fukpekpe me le Togo. Medzi be magblɔ kpui ɖe ko be kafi míadze agbagba be míaɖe míade dukɔa le efukpekpe mea, míɖo atrɔ asi le nu ɖeka ve ɖewo ŋuti xewo nye míawo ŋutɔ míame agbenɔnɔwo. Míame yiwo ke dzi be míaɖe dukɔa le fukpekpe mea, míame agbenɔnɔwo, míedze be míatrɔ asi le wo ŋuti tutu gbã. Ye ne mítrɔ asi le neneme agbenɔnɔ ŋuti vɔa, woawoe la enumae la na bena míate ŋu aɖe zɔ ayi ŋgɔ ye míate wɔ dɔ asi le asi me. Donc enu tutu gbãtɔ yi ke ŋuti medze maƒo nu ƒo le ye nye bena leke míkpɔna mía nɔviwo ɖo, ame yiwo ke le wɔ avu yi, ame yiwo ke le avua wɔ kpe ɖe mía si aɖe, alo ame yiwo tse xe be yewo le avu wɔ le Togo taʋli aɖe. Leke míkpɔna wo ɖo? Est-ce que míkpɔna wo bena wonye mía nɔviwoa? Alo míkpɔna wo be wonye, míame asitsuwoa? Wonye concurrent na mía? Alo wonye ehadɔwɔla na mí? Alo ame mawo ɖe, míame ennemi wonyea? Mía nɔvi yiwo ke le woatsɔ be yewo le ʋiʋli ɖe Togo ta ɖe, est-ce que míkpɔna be, un, míate wɔ dɔ kple woa? Evelia ɖe, nu ka ta mí mate wɔ dɔ kple wo? Mí mate wɔ dɔ kple wo ɖe, est-ce que mí le kpɔ wo si bena mía nɔviwo loo, alo mí le kpɔ wo si be míame futɔwo, wonye míame ketɔwo, alo mí le kpɔ wo si bena wonye asitsu na mí, wonye míame concurrent woa? Ye ne mí le kpɔ wo be wonye concurrent na mí ɖe, alo wonye míame asitsu, alo wonye míame futɔ ɖe, leke míate wɔ ate wɔ dɔ kple nenema amewo ne míakpɔ míade dukɔa me ɖeɖe me nyawo gbɔ? Enya ma enye nya vevi ɖeka yi ke medze míade ŋugble tso ŋuti le ŋkeke yiwo ke va va mea, míatrɔ va, enya yiwo ke medze magblɔ trɔ ya, míatrɔ va nya mawo kekeŋ dzi ɖeka ɖeka ɖeka. Ne míakpɔ ɖa be ɖe fi kae nye míame gbagbaƒewo kpakple fi kae nye míame teƒe gbegblẽwo hã, ne míatrɔ asi le ŋuti. Donc, enya gbãtɔ yi ke medze mada ɖi wòtrɔ ya nye bena leke míkpɔna mía nɔvi yiwo ke dzi be alo woatsɔ be yewo le ʋeʋli wɔ na Togo, leke míkpɔna wo ɖo? Míkpɔna wo be wonye mía nɔviwoa? Evelia, est-ce que míkpɔna wo be wonye míame futɔwoa? Wonye míame ketɔwoa? Alo míkpɔna be wonye hadɔwɔlawo na mía, míate wɔ dɔ kple woa? Ye ne míɖo nya ma ŋuti vɔa, kema míakpɔ ɖa be ɖe leke míate ɖe zɔ ayi ŋgɔ hã. Ye nya gbãtɔ. Enya velia nye bena mía Togotɔ yiwo ke be mí le ʋeʋli wɔ ɖe Togo ta ɖe, est-ce que mí lɔ̃ mía nɔnɔewoa? Est-ce que mí lɔ̃ mía nɔnɔewoa? Est-ce que mí kpɔna mía nɔvi yiwo ke woatsɔ be yewo le ʋeʋlia wɔ ɖe, mí kpɔna wo be wonye mía nɔviwo ye mí tsɔ míame dzi faa tsɔ na wo? Be wola wonye mía nɔvi ye míate ŋu ama wo me nya, akaka wo me nya, ase wo me nya, atsɔ wo me nya awɔ dɔ. Ye míakpe ɖe wo ŋuti bena enya yi ke gblɔ lea, ne woade dua gbɔ, woakaka ɖe dukɔa me ne amewo nese wo me nya. Egɔme nye be le nu gbogbo ɖewo me, enu gbogbo ɖewo me xe míto va yi la, míatɔ Togotɔ yiwo ke be yewo avu wɔ ɖe Togo ta, woawoe nye míame ketɔ gbãtɔwo. Woawoe tsi tsitre ɖe mía ŋuti wu tutu gbã. Woawoe contre mí. Wome ŋku la biã gbagbagbagba. Ye míame nu la nɔ ve dɔme na wo. Ne etsɔ nya ɖe va, wola kase nya, wola te fli ɖe nya me, woatso afɔ nya me. Alo wola wɔ le xixe nu si be be ame yiwo ke lɔ̃ nyawo gbɔ, si be ɖewo le se enya yi ke gblɔ lea, wosi, wotsɔ nya tsɔ le dɔ wɔ. Vɔ ne wodo ɖe xixe nua, wola va gblẽ nya, ava to megbe wo, ava ƒo ɖi wo, ava ƒo ɖi wo, ava ƒo gbe, aka nya flaflafla, atsɔ tɔ wo, a accuse wo, aƒo ɖi wo le amewo gbɔ bena amewo megase nya o, ne woatsɔ wɔ dɔ o. Menye bena eƒe tɔwo ye dɔ ame mawo lo, be ame eƒe tɔwo ma ame dɔdɔ tso le vo. Mais míawo ŋutɔ mía dome, amewo le mía dome xe wonye nugblẽgãwo, wonye degblaha ye wole mía dome, ye wotsɔna míame nya atsɔ nɔ tsatsa le dukɔa me kple afi afiwo. Enu yi ke womekpɔ oa, ye wola be yewokpɔ, enu yi ke womese oa, ye wola be yewose, ye wola va nɔ gblẽ ŋuti wo le afi afiwo. Aɖo ʋu ayi Belgique, ayi France, ayi Germany, ayi Amerika, ayɔ amewo le téléphone le aƒe kpakple yovode aƒo gbe ɖe asiwò, agblɔ nyawo akɔ ƒo ɖi ŋutiwò be amewo megase nyawo. Wola tsɔ ŋkɔwo na wò. Wola tsɔ ŋkɔwo na wò. Wola tsɔ ŋkɔ ƒoɖiƒoɖiwo na wò. Wola tsɔ awu ƒoɖiƒoɖiwo ado na wò. Ye wola va tsɔ ŋkɔ ƒoɖiƒoɖiwo tsɔ kpla na wò. Ye wola nɔ gblẽ ŋutiwò anɔ yiyi le míatɔwo gbɔ. Ye míatɔ ɖewo, ame yiwo ke nye nunyalawoa, ne wose nya mawoa, wotrɔ yɔna mí. Abia si be, o, nu kae dzɔ ye nɔvi yi leke va le gbɔgblɔ tso ŋutiwò? Nu ka ta? Kɔa ne ese nya mawoa, alo mea, eɖi, enu ya, edzi la ku o. Vɔa, egɔme, enu ya mí le wɔ fifia teƒe didi. Ta míame ɖewo la, mí xɔ kpe kaka, lãme fa na mí, mí megasena veve ŋutɔ tso. Parce que míatɔ Togotɔ ŋutɔ yiwo ke be yewo le avua wɔa, woawoe gava ƒona ɖi mía nɔvi bubuwo le amewo gbɔ. Agblẽ ŋutiwò, akaka wò, aɖi gbɔ wò, ado awu ƒoɖiƒoɖi na wò. Enu yi ke womekpɔ tso ŋutiwò ye wola gblɔ be yewokpɔ. Enu yi ke womese tso ŋutiwò ye wola gblɔ be yewose. Ye wola na be nu ka ta wole wɔ nenema afɔɖeɖe ɖo. Wole nenema afɔɖeɖe wɔ tout simplement kple susu bena ewo la, egbewo la, megayi eduta o. Amewo megase nya o. Wònye ŋubiã. Ŋubiã kple dɔmevevi, dɔmeƒoɖi ɖe nɔvi ŋuti magbenɔnɔ eye nye nenemenu. Ye enuma mí le eme to depuis eƒe 20 ya, eƒe 20, 20 ans. Ye amewo mí sena, mí nya be amewo le mía dome ye wonye mía nɔviwo ke wogblɔna be yewonye mía nɔviwo yiwo ke le avu wɔ kple mí. Vɔ woawo ŋutɔe gava ƒona ɖi mí, agblẽ mía ŋuti, agblẽ nuwo, atsɔ míame susuwo aɖi gbɔe, aɖi gbɔ míame susuwo. Amewo li, amewo le mía dome ye wole nenema nu wɔ. Donc agbenɔnɔ ma ɖe, est-ce que ate na bena míawɔ dɔ le nyateƒe me ye míaɖe mía de dukɔa le fukpekpe mea? Edze míabu ŋuti. Enya tɔ̃lia ye nye agbenɔnɔ yi ke mía ame yiwo ke be mí le dzi Togo me nyui aɖe. Mí nɔna ɖe mía nɔnɔ ŋuti. Ye nye bena nyateƒe mato na ame nɔvi. Nyateƒe mato mato na ame nɔvi. Akpɔ be yi nɔvi le nane wɔ ke menyo. Vɔa azikpui aɖe asi bena ne ɖe afɔ gbegblẽ ma, ne nua ne wòagblẽ, ne wògblẽ vɔa, ne nava tsɔ asi tsɔ nɔ fia be aha, mi megblɔe oa, nye megblɔe na wò be nene nua ya wu nue ma oa. Donc míatɔ Togotɔwoa, míawo ŋutɔwoe ga, míagaɖe, míɖena se me mía nɔnɔewo, aɖe se me mía nɔnɔewo. Eye ava nɔ adzɔge anɔ kpɔ be yi nɔvia afɔ gbegblẽ ɖe wòle vɔa, leke agbe nya nɛa, ezu agba. Ye ne wò ame yi xe etsɔ dzi faa ye lɔ̃ be yeatsɔ nenema agba ne yeaʋu nya me, yeato nyateƒe na yi nɔvia, ewòe dza nye Togotɔ me futɔ. Ye Togotɔ la, mía Togotɔ ŋutɔa, wola nɔ gbɔgblɔ tso ŋutiwò be wòya ele ɖokuiwò do ɖe dzi be ele na leçon de morale. Enu yi ke wogblɔna be ele na leçon de morale. Donc ame sia ame le eɖokui tsɔ bena enu sia nu yi xe wɔ yi le la, enye nyuitɔ. Ame ɖeke mekpɔ mɔ agbe nya ɖeke na ye o. Ye ne ega nu gbegblẽ wɔ tsi la, edze wone ɖe asi ne yeawɔ yi me nu gbegblẽa parce que yi le kpɔ be nu gbegblẽ yi xe wɔ yi lea, me nu gbegblẽ ye o. Ye ne wɔ ame ɖe menya o xe katse ye be yeaƒo nuƒo na nɔviwò be afɔ ma xe ɖe le, enya ma xe gblɔ le, agbenɔnɔ ma xe zã le menyo o la, ke ma zu edukɔa me futɔ. Medze mabia se be ɖe est-ce que ne mi le agbenɔnɔ ma nɔ ɖe, míate ɖe mía de dukɔa le fukpekpe mea? Ne mi le nɔ agbenɔnɔ mawo ɖe mía nɔnɔewo ŋuti ɖe, míate ɖe mía de dukɔa le fukpekpe mea? Bon, ye nye nya tɔ̃lia. Enya nelia ye nye bena ne nɔvi ɖe tsɔ susu nyui ɖe va, wole be mía ase nya, aku nya me kple mía nɔvia ye míado ŋusẽ yi alo míakpɔ fi yiwo xe nye gbagbaƒe na nya yi xe gblɔ wòle. Ne míato asi gbagbaƒe mawo ye mía akpe ɖe eŋuti be wòaɖe afɔ ayi ŋkɔ aʋu ŋku, ye ŋutɔ la ʋu ŋku tutugbã ne wòate ʋu ŋku na ame kpɔtɔeawoa. Nu ka míwɔna o? Ɖeko míagbe nya atso afɔ nya me. Atso afɔ nya me, mímase nya o. Eye ewɔ bena enya yiwo ke gblɔ mía ame ɖewo mí le eƒeƒewoe ya la, ezu agba. Amewo gbe be yewomase nya o. Amewo te fli ɖe nyawo me, wotsɔ nyawo tsɔ wɔ enya ƒoɖiƒoɖiwo, wova tsɔ enya ma kpa saga tsɔ va le kaka ɖe amewo dome. Ye wogblẽ eto na mía nɔviwo. Wogblẽ to na mía nɔviwo. Yi ke wɔe bena amewoa, ne wole se míame nyawoa, enya gbegblẽ yi ke wose tso gɔmedzedzea, eye koe le wo susu me ta la, wotsɔna ŋku ŋku vɔ̃ yi ke wose alo to vɔ̃ yi ke wose, enya yi ke woɖo wo me to me le gɔmedzedzea kpakple enya yiwo xe ame ɖewo xe ame ɖeka eve ɖewo yiwo xe dzesi mí xe wonya alo xe wogblɔ na woa, enya mawo koe nɔna wo me susu me tso début jusqu'à la fin. Ta míatɔ Togotɔwo le du ya me, míatɔ Togotɔwo le Afrika, amewo le Evode. Wonya nyuie be nyateƒe to le vɔ la, wola gbe be yewomase nya o parce que wotsɔ ame enya gbegblẽ yi ke wose tso ŋuti o. Wole be woabia wo, woate gogo abia wo nya, womedza bia wo tso o lo. Wola zikpui ye wola te wo ɖe to bena etawo megayi dzi gbeɖegbeɖe o. Be etawo megayi dzi o. Ko la, evɔ ma, ye mízi susu nyuitɔwo ɖe to, ye mítsɔ ame yiwo ke nye ame drawo, magblɔ nene, ame drawo alo he nuvewo, ame yiwo ke nye aɖevetɔwo, xe wonye edegblahawo, xe wobena ɖe nu gɔme, wola va nɔ wɔ, anɔ do aƒa le Facebook dzi, anɔ do aƒa gãgãgã, anɔ gblɔ nya gãgãwo, enya gãgãwo, alo ke womagbe, wo ŋutɔ womagbe kpakple nu gbegblẽ yiwo ke wole wɔwɔ afa ɖe míade dukɔa me, míame communauté mea. Amewo nye nugblẽlawo. Amewo nye nugblẽlawo parce que ne mi ɖo susu ɖe, mi ɖo initiative a, wola va dzo ava xɔ nua me ŋkɔ alo ava to nu gɔme agblẽ nua ayi amewo gbɔ ava nɔ nu ƒoƒo na wo baɖabaɖa tso susua ŋuti be amewo megaɖe afɔ va o. Enu mawoe le nu gblẽ le mía ŋuti kaka ɖo egbe. Ta ehiã bena kafi míabu tame tso míade dukɔa ŋuti be míaɖe dukɔa ya, edze be míakpɔ míame agbewo. Ame sia ame netsɔ aƒuƒui ne wòakpɔ ɖokui le aƒuƒuia me, wòakpɔ ɖokui le aƒuƒuia me, wòakpɔ be ɖe est-ce que nya yiwo xe le gbɔgblɔ ɖe alo enu yiwo xe le wɔwɔ le míaƒe communauté me ɖe, míade dukɔ míade dumeviwo dome ɖe alo enu yiwo xe wɔ mí le alo nu yiwo xe wɔ yi le Togoviwo dome ɖe, est-ce que nu mawo nye nu nyuia? Est-ce que wohe amea? Wokplɔ ame. Ɖe egota wokplɔ ame wohe amea. Est ce que agbenɔnɔ kpakple nyawo ke le gbɔgblɔ tso ame sia ame ŋuti ɖe, est ce que nya ma wosɔ wosɔ gbea, wotu ame ɖoa, woʋu ŋku na amea, wofia afɔɖoƒe amea, wofia nunya amea? Ne mi mebu tame tso agbenɔnɔ ma ŋuti o, alo mi metsɔ aƒuƒui da ɖe míaƒe ŋkɔ o, ne ame sia ame mekpɔ eɖokui le aƒuƒui me o, ye wòdekri enu yi xe wònyo alo wòkpɔ nu yi xe wònye le eme eme ŋutɔŋutɔ o la, ke ma egbe ko ƒo mí le na mía ɖokuiwo be mí le avu wɔ na Togo. Egɔme nye be edzi ƒoɖi la mate ŋu na kekeli gbeɖe o. Edzi xe ƒoɖia mate ŋu na kekeli o. Egɔme nye be míame dzimewo ƒoɖi ɖe mía nɔnɔewo ŋuti, míame tamesusuwo vɔ̃ɖi ɖe mía nɔnɔewo ŋuti. Ye míame míame tamesusuwo vɔ̃ɖi ɖe mía nɔnɔewo ŋuti kpakple míame dzimewo ƒoɖi ɖe mía nɔnɔewo ŋuti ɖe, leke edzi ƒoɖi la te ŋu na kekeli dukɔ? Leke ame ɖe xeme dɔme ƒoɖi, xeme susu ƒoɖi ɖe nɔvia ŋuti ate ŋu bu tame be yi dza te ɖe dukɔa le fukpekpe me adzra dukɔa ɖo? Ame xe melɔ̃ nɔvia o la, mate ŋu ɖe, mate ŋu wɔ edukɔ ɖeɖe me dɔ o. Ame yi ke me, mekpɔ lɔ̃ nɔvia yi ke le maxa dzi o la, ke mekpɔ lɔ̃ nɔvia yi ke le maxa dzi o la, mate wɔ dukɔ ɖeɖe me dɔ o. Ta míele gbe ƒo na mía nɔnɔewo ye agbenɔnɔ mawo la, yewo koe ƒã ɖe mía Togotɔwo me tso ƒeƒeƒeƒewo ya. Ye menye bena ɖe ke míenye Togotɔwo tae míele agbenɔnɔ mawo nɔ ɖo. Ao. C'est parce que RPT me dziɖuɖua eƒã agbenɔnɔ mawo ɖe mí ɖe mía me. E colonisation eƒã agbenɔnɔ mawo ɖe mía me. Agbenɔnɔ vloe mawo eƒãe ɖe mía me. Esclavage eƒã agbenɔnɔ vloe mawo ɖe mía me. Mía Afrikatɔ mí meganye Afrikatɔwo. Míame e míame nyenye kpakple míame valeur, míame taɖodzinu, míame kesinɔnuwo xe nye ame agbetɔ me kesinɔnuwo gãtɔwo la, mí gblẽ wo da ɖi ye mí tsɔ agbenɔnɔ vloewo yiwo ke nye colonisation ma gbenɔnɔ xe colonie alo kpe coloniser dukɔ ɖe yi xe wova sẽ ŋuta le ŋuti xɔme edua le sia agbenɔnɔ vloe mawo la, eye wo koe mi le ɖeɖe fia, eye woe mi le ku tsi de bena nua te tsi ye agbenɔnɔ vloe mawoa, ye wole nu gblẽ le mia ŋuti ye na kaka be mía Togotɔwoa, mi gakpɔtɔ le fukpekpea me kaka ɖo gbea. Mi tsɔ edzime ƒoɖi kple tamesusu ƒoɖi tsɔ le kplɔ mía nɔnɔewo. Ye dukɔ ɖe yi ke tsɔ tamesusu ƒoɖi kple agbenɔnɔ ƒoɖi tsɔ le kplɔ nɔviawo la, alo tsɔ le kplɔ eɖokui la, mate ɖe eɖokui le fukpekpe me gbeɖe o. Míame dɔme mekɔ o, míame tame, míame tamesusuwo mekɔ ɖe mía nɔnɔewo ŋuti o, míame dzime ƒoɖi ɖe mía nɔnɔewo ŋuti, míame dɔme ƒoɖi ɖe mía nɔnɔewo ŋuti. Egɔme nye be Togo, mía enu, enu yiwo xe wɔ mí le tso gbeɖegbe kea, mí sena, mí nya. Mínya ame yiwo ke nye nugblẽgãwo le mía dome, wonɔna xe wova ƒona ɖi mí le amewo gbɔ. Mínya nuwo kekeŋ. Amewo gbenɛ na wo, gbenɛ na ame ɖewo le mía dome gake wogakpɔtɔ le edzi. Nu ka ta? Egɔme nye be wotsɔ mí si be míenye wome challengerwo, míenye wome asitsuwo, míenye wo srɔ̃xɔlawo, míle xɔ, míle xɔ teƒe le wo si. Ye wotsɔ ŋku biã, ŋku biã si be adzetɔ, dzroametɔ me ŋku. Tsɔ le kpɔ mí, tsɔ le kpɔ míaƒe susuwo, ye wole te fli ɖe susu mɔ me. Ne gblɔ nya ɖea, wola va to megbewò, ava kpɔ amewo le nu gɔme, atrɔ bla ase bla ɖe ŋutiwò be susu ma, mègagogo susu ma o, mègagogo ame ma o. Wola ƒo gbe, akpa nyawo, enya yiwo ke menye nyateƒe o, ke womese tse o, ke womekpɔ kpɔ o, ye wola va nɔ gbɔgblɔ na amewo, ye wola ƒo ɖi wò, ye wola na be amewo megagogo wò o. Amewo le mía dome le diaspora ya me ke womedɔ wɔna ma. Vɔ ne zã do la, wosi parfum, wosi polisi, wobla kɔla, wodo Afrika mawuwo, wotsɔ kukuwo, ye wola va nɔ anyi ɖe kamera me ŋkɔ aɖo ŋkume si be crazy bolo, crazy kpɔnɔ nene. Ye wola va nɔ ame flu, wola va nɔ ame flu le Facebook dzi be yewo le dukɔa ya, be yewo le Togo me nyui dzi. Alors que mele nɔviwo yi ke le axawo, xe le nyateƒe to, xe le nu wɔ kafi wɔe va dzɔ dze la. Wòle be agogo ame ma, eva ɖe ŋkutɔ ame ma, ava gblẽ, ava nɔ gblẽ. Ye ne gblẽ nua vɔa, adzetɔ ma gbenɔnɔa, dzoɖametɔ ma gbenɔnɔ, ne ezãe vɔ la, ema eva ʋu kamera, va ʋu Facebook kple WhatsApp be yi le nuƒo ƒo na Togo dukɔa. Non. Agbenɔnɔ mawo meya te kplɔ mi afi ɖeke o. Enuwo koe na be mi le tɔtrɔ to me kaka ƒe 59, ƒe 54 me ya mi dze. Agbenɔnɔ mawoa, yewoe na kaka ye mi le tɔtrɔ to me kaka ɖo gbea. Egɔme nye be míame dɔme mekɔ ɖe mía nɔnɔ ŋuti o. Míame tamesusuwo ƒo ɖi. Efi xe ame me dzime do viviti kple ame me tamesusu do viviti ɖe, leke kekeli la te va dukɔ ma me o. Leke kekeli la te va dukɔ ɖe yi me xe amewo me dzime ƒo ɖi nye viviti, amewo me tamesusu nye viviti, wome dɔme kple tamesusuwo nye viviti ƒo ɖi o. Leke dukɔ ma la te wɔ akpɔ ɖeɖe o. Leke mi la te wɔ ana asi mía nɔnɔewo ye míakpe asi ɖe edɔ yi ke ka mi ŋuti míawɔe o le nyateƒe me o. Alo ke mi melɔ̃ mía nɔnɔewo o. Alo ke mi nye nugblẽlawo le mía nɔnɔewo ŋuti o. Leke míate wɔe o. Le Togoviwo xe le gbedzi mea, amewo tsɔ nenema gbenɔnɔ wònye dɔ wole wɔwɔ. Wòle si be salaire alo wole fetu xɔ le dɔ ma me ye wodzi be ne wogblɔ be yewoayiwoe ye wole amewo flu ɖe ŋuti ye wole ava nɔ gblẽ ya le amewo gbɔ agbenɔnɔ mawo ye mi le nɔnɔ. Est-ce que dukɔlɔ̃lawo ma gbenɔnɔ ma? Est-ce que ça, c'est des comportements patriotes, ça? Est-ce que c'est des comportements révolutionnaires, ça, que d'aller salir ses propres frères chez d'autres frères et sœurs pour conquérir, soi-disant, l'audimat, conquérir la place, être vu comme le saint, le sauveur, conquérir le titre sans gloire de combattant? Quel combattant? Moi, ça me fait rire. Ne me laissez pas combattant. On combat quoi? Et mi me nyame dɔme ƒo ɖi ɖe mía nɔewo ŋuti o. Kafi na va do be yi dza atu du ɖe. Kafi na va do be yi dza combattre enugbegblẽ le duta ɖe, le gota ɖe. Edzi be na combattre enugbegblẽ yi xe le wo ŋutɔ me wo tutu gbã. Ame yi xe meɖe ga ɖokui o, ame yi xe meɖe ga me dzi o ɖe, mate ɖe ga dukɔ o. Ame yi xe meɖe ga, xe me kase viviti yi xe le eme o la, mate tsɔ kekeli va xixe nu o. Mate tsɔ kekeli va dukɔa me o. Ye na be mi le flu mía nɔnɔewo ɖe ŋuti kaka ɖo gbe. Ta RPT tɔwo la, wonya neneme nuwo, wonya be nene mía Togotɔwo mi le. Ye ta RPT tɔwo ɖeko woɖo asi gla nɔna mía kpɔ ye wola tsɔ ƒu kple nugbegblẽwo da ɖo ɖa mí. Ye míawo keke mía de dzekɔ da le mía nɔnɔewo dome. RPT tɔwo nya be nene mía Togotɔwo mi le ye ta wole ɖu wa le susu dzi na mí. RPT tɔwo nya be nene mía dome le ye ta wometsɔna ɖeke ɖe me na mí o. Womekpɔna mí be mí nye ame nuteƒewɔlawo. Womekpɔna mí be mí le sérieux o. Ɖeko kona nu parce que wonya bena mía dome edzri wluwluwlu kple nya wluwluwlu enu xe mate nye nya woatsɔ wɔ nya o la eye mítsɔ wɔna nya le mía nɔnɔewo dome. Ye RPT tɔwo dena dzekɔ enya ma kple nuwɔna mawo bena míate nɔ dzre wɔ le mía nɔnɔewo dome ne mí megalé asi na mía nɔnɔewo ne míawɔ dɔ le nyateƒe me o. Amewo le afɔ gbegblẽwo ɖe le dua me. Emi be nɔ. Enya ma xe gblɔ le la, enya me mele teƒe o. Evɔ lo, edze agɔ. Ne gblɔ be nya ma xe gblɔ le mele teƒe o, edze agɔ. Edze agɔ. Ezu efutɔ na ame mawo. Ye wola tsɔ wo. Ne woyi France la, wola va gblɔ nyawo le fi ma. Enu yi xe womese kple womekpɔ ye wodza va gblɔ. Ne wodzo le France, ne woyi Belgique la, wola va gblɔ nyawo le Belgique tɔwo gbɔ. Ava gblɔ e akpa nya ɖe ŋuti o atsɔ yi Belgique. Ava. Ne wodzo le Belgique la, ne woyi Germany, woyi Allemagne la, wola va gblɔ bu le fi ma, woagagblɔe woasɔ kple wo. Ne wodzo le Allemagne la, ne woyi Amerika la, wola gblɔe, wola akpa kpui. Ye ne wowɔ ma vɔ ɖe, ye wodza va tsɔ téléphone ayɔ WhatsApp. Ne gblɔ nya ɖe xe amewo be yewoakafu wo vi ɖe, wodzi be woado wo ɖe ŋgɔ la, wola va ƒo ɖi wo nyuie be non, non. Ye eyi xe nye vɔ evɔ̃tɔa koŋue nye be wola gblɔ bena enye RPT tɔ. Amewo nya wola kpa nya ma ɖe ŋuti o be RPT tɔ enyo la, bena RPT tɔwo ye ewoe nyo. Alo be eɖuna nu kple RPT tɔwo. Ye wola tsɔ nya ma, ye wola tsɔ woa semer doute. Enu ke nye be woa semer doute be amewo megakplɔ ɖo, amewo megacroire o, amewo ne wone douter le ŋuti o. Ne woaɖe vo le ŋuti o, ne wò ɖeka natsi anyi la, ne wò ɖeka nɔ nuƒoƒo ɖe eyame la, amewo ye wova tsɔna telefone ayɔ WhatsApp, aŋlɔ nu tso ŋuti o, aƒo gbe, agblɔ nya yiwo ke menye nyateƒe gbeɖe o. Ye wola do awu na nya ma, asi parfum ni, asi lavender ni, asi ami ni, asi pɔɖa ni, akpa ɖa ni fine, avu ɖa ni nyuie ɖe, ado awu ni, wòanye Miss, woawɔe wòanye Miss Togo. Ye wola tsɔ ɖo ɖa eduwo me, akɔ ɖo ɖa nɔvi nɔviwo gbɔ. Ye amewo ke dze si o la, ke wolɔ̃ nyawo gbɔ la, ye woabia wo be, o nɔvi, nu ka dzɔdzɔ ɖe mi kple ame ya dome o? Enya yi lekeleke ko me sese tso ŋuti o. Ye wola kpa nya, enya la sɔ kple o, wola tɔ awu na wo, awua la sɔ kple o. Woma dzidzi wo lo, va ke no tɔ awua na wo la, awua la sɔ kple o pɛpɛpɛ. Ye na awua sɔ kple o la, wola si parfum ni, asi lavender ni, asi pɔɖa ni, ado yombo ni kekem. Ye wola tsɔ na wo. Ye agbe ma ye dzi mi le. Ke est-ce que agbenɔnɔ ma ɖe ela te na be míaɖe míade dukɔ le fukpekpe me kaka míava be míyi ye tsuƒea, ava tsu dua etsɔa? Eƒete tɔwo nya enu mawo le mía dome. Ye nye enya nelia yi ke me dzi magblɔ wotrɔ ya. Enya atɔ̃lia ye nye bena leke ne ame ɖe tsɔ susu nyui ɖe va, mi mexɔna susu nyuia o. Ɖokuibɔbɔ yi ke nyena enu yi ke ye nana be agbetɔ srɔ̃na nua mele mía me o. Leke abɔbɔ ame ɖokui asrɔ̃ nu agblɔ na nɔvi be ao enu ya nye menye o. Alo nye xe gblɔ le la a nye menye o. Ezɔ ame le se ya fiam afɔ ɖe ƒe fiam abɔbɔ ɖokuinye ɖe masrɔ̃ nu la. Amewo gbe la. Ame ɖewo ɖoko enu ɖeka ve ɖewo ko mi fia afɔ ɖeka ve ɖewo ko mi fia wo lo. Wole be woabɔbɔ xe míafia wo nu atsɔ yi ŋkɔ ɖe. Wogbe vitukui yi ke woxɔ ko la, wodzo wodze kpɔ vra. Ke wodzo la, wova te fli ɖe mía me. Ame yi ke be afia nu wa, eva te fli ɖe me. Ye wotsɔ va ʋu, wotsɔ be yewo nye enufiala. Ye wova nye ye sophiste, enu yi ke yevo yɔna be sophiste. Ameblelawo, wova zu ameblelawo parce que nu yi ke woasrɔ̃a, womesrɔ̃e vɔ o. Womexɔ tutu ɖo vɔ o. Wova be woafia nu. Ke ma nu ka wɔwɔ? Wola nɔ gblɔ demi vérité. Wola nɔ gblɔ demi vérité na amewo. Ezu be comme mía Togotɔwo, mi mexɔ tutu ɖo, mi mexɔ tutu ɖo na politique o, mi mexɔ tutu ɖo na xixeme me nya, enusɔsrɔ̃wo yiwo ke le xixea me, géopolitique, ainsi de l'histoire kple tɔmawo la, ye na amewo va le aƒa do, le afɔ tu anyi, le wɔ gbodogbodogbodo la, eye vivina na mía Togotɔwo, ye mi kplɔna ame mawo ɖo anɔ gblɔ be combattant, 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 on adore ça, combattant, c'est le seul combattant, c'est le seul combattant, tu es l'unique combattant. Ye mi la nɔ kpɔ ame mawo ke le aƒa do gbodogbodo la, be woawoe nye avuwɔlawo. Alors que amewo mekpɔ srɔ̃ nu vɔ ŋutɔ tse o, womenya nu yi ke nye régime o. Womenya nu yi ke nye lutte de libération alo aʋa yi ke dukɔ wɔna xe ɖena wo ɖokuiwo le game. Womenyae o parce que womesrɔ̃ nua vɔ o. Womebɔbɔ wo ɖokuiwo be wonofia nu yiwo. Ame yi ke mesrɔ̃ nu vɔ o ɖe, nu ka wòate fia ame o? Esi be ame ɖe yi ke nye tela, ke be nye tela, vɔ mesrɔ̃ tela dɔa o, ɖeko wòtɔ tela dɔa sɔsrɔ̃ gɔme. Ye va tsɔ avɔ yi ni be ne tɔ awu na yi ɖe, nu ka woawɔ na wò? Ela tɔ awua, atsɔ awua me afɔ tsɔ do ɖe abɔ. Ela tɔ awu nɔ ne be adoe to ta, mate doe to ta o. Donc ame ɖewo va le mía me la, wole gblɔ demi vérité na mía de dukɔa parce que womexɔ formation politique ɖeke o. Ame sia dzi be yeanye fia, vɔ mexɔ fia me tutu ɖo o, menya nu yi ke gblɔ le o. Ame ɖewo ɖoko se enya ɖeka eve ɖewo le mía me nu me. Ye ko tso vra be yewo ye ko vɔ wova dze aƒa do le internet dzi be yewo nye yewo dze lutte de libération. Ne biɔ se be lutte de libération nye nu ka, womenyae o. Parce que womexɔ tutu ɖo, womebɔbɔ be wonefia nu yiwo alo wome orienté, womekplɔ amewo va be ɖe ame yi leke le gblɔ lutte de libération me nya depuis ƒe yi leke me ta ɖe va míate gogo amea ne mi ne wòakɔ nya ma me na mí ne míanya nu yi ke nye lutte de libération, condition kawoe alo enui nu kawoe nye enuɖoanyi tutu gbãtɔ yiwo ke mi la trɔ asi le ŋuti kafia yi lutte de libération me o. Yo menya nu ma ɖe vɔ la va si caméra la, yo la nɔ flu amewo la anɔ demi vérité des sophistes ke womenya nu, womekpɔ srɔ̃ nua vɔ o, vɔ ava nɔ aƒa do ye enuma ena bena ne wo va tsɔ nya ŋutɔŋutɔ tsɔ va la, amewo megadza se o parce que wozu kɔkuvitɔ kple aze koko vivina. Donc anua va le dzedze si me bena aze koko vivina kple kɔkuvitɔ kple gbadamasi me numawo la eye wonye Jean-Michel Kankan. Même Jean-Michel Kankan eɖu tu na menua kɔkuvitɔ kple gbadamasi kpakple aze koko vivina ɖe woɖu tu na wo medoa tetea. Mais ame yawo ya la, womeɖu tu na naneke tse o, wola nɔ gblɔ demi vérité que parce que womexɔ formation ɖeke o la. Ces gens ne savent pas de quoi on parle quand on parle de lutte de libération. Donc, au lieu ba bɔbɔ ɖokuiwo ne na gogo amewo ke nya nu edukɔ yiwo ke nya nua ɖe ɖewo bɔbɔ wo ɖokui ya amewo fia wo nu la ye togotɔ la nɔ ɖokui do ɖe dzi glodui, anɔ ɖokui do ɖe dzi glodui si be egbɔ tata, si be egbɔtui tatɛ xoxoe ɖe xe dze kpo xe dzakpo ye togotɔ anɔ ɖokui do ɖe dzi xlotsui be yi nyanua yi nyanu xe gblɔ le ye ne va be yewoawɔ dɔ naneke meli o, naneke godivi mele gɔme ne ameawo, godivi mele mía gɔme o, ava nɔ ɖokui do ɖe edzi le Facebook dzi. Enua le gu temps na mi, le gu énergie na mi, le gbalãme na amewo parce que ɖeko le enua va dzedze si be ame sia va dzi be yeno yɔ yi ŋkɔ, wone yɔ yi ŋkɔ, wone gblɔ be amewo nye combattant. Quel combattant? Combattant de quoi? Combattant de quoi? Mais nya xe gblɔ enya eta mele nya nu, afɔ mele nya nu dze et tu veux qu'on te dise combattant de quoi? Donc enumɔ zu fefe nu na togotɔ alors que défi alo tukara kple kuxi yiwo ke le mía ŋgɔa menye fefe menya ye o. Donc mehiã be míanɔ kaka mía ɖokuiwo anɔ dispersion, anɔ wɔ combat de coq, koklotsuwo medzre xe mie edzre ƒuƒlu ye amewo ke nye amenugblẽlawo, amegulawo, fiafiwo, adzoglasu yiwo xe xɔ dua le mía sia, woɖo asi to nu le mía kpɔ le nu ko eye wola nɔ dedze enumɔwo be togotɔwo ne wo continue ne woanɔ wɔ neneme nu ye ne wɔ miamewo ke nye xe kpɔ nuwo teƒe xe srɔ̃ nu parce que asikui amatɔa wole lekea womesɔ o, ame ɖe ɖo ŋusẽ wu ɖe, ame ɖe nya nu wu nɔvia megɔme nye bena ame sia ame ɖo susu o, ame ɖewo kokoko wonya nuwo nɔvi, pas parce que wodzɔ kple o, c'est parce que wotsɔ wome game, wogu game, woyi nu me, woku nu me, wosrɔ̃ nu, wonya nu xe gblɔ le ya ame mawo ɖe ye wokplɔna ɖo, menye amewo ke le gblɔ demi vérité o. Ye ne nye togotɔ ye be atsɔ yi ɖokui yeagblɔ be yi srɔ̃ nu ya wu o la, ke mawo le gbɔ wobe woe ale ɖokuiwo do ɖe dzi kpoglia ɖe ekpɔ ne ɖokui ŋutɔ lo amewoa ewɔna grand ekpɔ ne ɖokui woanɔ gblɔ wo ya ma ɖe kpɔ ne ɖokui ŋutɔ lo ɖe wɔna ɖokui ŋutɔ lo ekpɔna be yi koe nya nu lo ye woaɖe se me o, woa contre o, woa classe o, ate fli ɖe me o, woanɔ tɔ afɔ dzi o, ne tsɔ nya ɖe va wola te fli ɖe nya me, woa ŋutɔ la va nɔ nukukuiwo le wo nɔnɔewo dome ye wola nɔ ɖe susu gbegblẽ kple susu kukuiwo le wo nɔnɔewo dome eye numɔwoe le dzɔdzɔ le mía dome kaka ɖo gbe. Enumɔwo yewoe nye enu yiwo ke wɔ mí le ye mí gbɔgblɔ be míava ɖe mía de dukɔa. Nɔviwo yi ke le axawo mekpɔ lɔ̃ bena ne to nyateƒe na yewo dɔwò me ƒo ɖi, tawo me susu ƒo ɖi, Aklawo nye akla yibɔ, dɔme yibɔtɔ, tame yibɔtɔ ye be yeava tsɔ kekeli va dukɔa mea. Un cœur sombre, un cœur noir, un cerveau noir, un esprit noir ne peut apporter de la lumière publique. C'est impossible. Enumɔwoe na ye mi le tɔtrɔ to me kaka ɖo gbea ne mi ɖe asi le. Régime eƒete tɔ me ŋusẽ kple kalẽ kple ŋutasesẽ yi ke wole wɔ na mí me. Ne mi ɖe asi le opposition me nya ŋuti, mi ɖe asi opposant me nya ɖe akpa, míatrɔ va míawo ŋutɔ mía ŋutɔ míaƒe agbenɔnɔ me, míakpɔ míaƒe dzime kpakple míaƒe tamesusu me be ɖe enu yiwo ke wɔ mí le ɖe, mí nye nyateƒetɔwoa alo ɖeko mí dzedze mí le dzidzi be míadze le eduta be no gblɔ be míawo nye nyateƒetɔ alo ke agbenɔnɔ ke mí le nɔnɔ mía ŋutɔ mía nɔnɔ dome wonye nu gbegblẽ ma agbenɔnɔ, nɔvi gbegblẽ ma agbenɔnɔ. Aƒo ɖi ame ma agbenɔnɔ. Ye mi be míava ɖe dukɔa. Non. Donc, enya atɔ̃lia ma, enya adelia ye nye bena mía Togotɔwo la, enya aɖe nɔna míame nu me souvent. Ye nye bena nyemedona Togotɔ me ha o. Nyemedona Togotɔ me ha o. Je ne fais pas la compagnie des Togolais. Je ne me mêle pas des Togolais. Je ne veux pas avoir affaire aux Togolais. Enya yi ke medze mabia koe nye bena ɖe, ne wò Togotɔ medo Togotɔ me ha o, alo menɔna Togotɔ me nya me o ɖe, edu ka me me ha ye be yeado o? Egbɔ la bena yi medona gbɔ me ha oa? Alẽ la nɔ gbɔgblɔ be yi medona alẽ me ha oa? Eda la nɔ gbɔgblɔ bena yi medona eda me ha oa? Enyi la nɔ gbɔgblɔ be ne yi le nyiwo dome la, yi menɔna yi ɖokui me o, yi menɔna à l'aise o. Avu la nɔ gbɔgblɔ bena ne yi kpɔ avu bubuwo la, menye yi nɔviwoe o, yi dzina be asi na woa. Ye mía Togotɔ míanɔ gbɔgblɔ be kple dada anɔ gblɔ avec affirmation, avec joie, avec une certaine grandeur d'âme bena nye medona Togotɔ me ha o. Ne medona Togotɔ me ha o ɖe, meka me ha ye dzi be yeado? Ne medona Togotɔ me ha o ɖe, meka me ha ye dzi be yeado? Nya nye menɔna Togotɔwo be nu me. Nya Togotɔwo be nua, Togotɔwo be nu yina ŋkɔ. Donc, nya nye mu, Togotɔwo nyawo wɔna. Donc, nye mu dza yi o, nye mu yina o. Nye afi ke Togotɔwo lea, nya nye mu yina o. Fi ke Togotɔwo lea, nye mu afɔ nye mu kana funɔ. Nye mu dzina be makpɔ Togotɔwo, nye me dzina be makpɔ Togotɔwo. Egɔme nye be Togotɔwo la, ɖewo gblẽ na ame ŋuti, enu gbegblẽ ye wowɔna ta nye ma yi o. Ne Togotɔwo bɔ ɖe afi ɖe la, nene ta mi ɖo nuwo le du ya me. Mi ɖo nuwo le du ya me, mi wɔ susuwo, mi ɖo nuwo anyi be miawɔ nuwo. Togotɔ gbe. Togotɔ te fli ɖe neneme nuwo me. Mi mele ɖe dukɔa lɔlɔ ma fɔ fia o la. Mi menye patriote wo la parce que mi tsɔ enya wluwluwluwluwlui yiwo xe menye naneke o la. Ye mi tsɔ tso mía nɔnɔewo dome wonye ega yi ke mi de mía nɔnɔewo. Mi tsɔ barrière kukuiwo, tagbɔ kuku me barrière wo, amenuwɔe me barrière wo, elãtɔwo me barrière wo ye mi tsɔ de ga mía nɔnɔewo. Ye mi tso mía nɔnɔewo dome ye régime RPT tɔwo le do ŋusẽ mi bena míanɔ agbenɔnɔ mawo dzi. Game ko la, mi mate wɔ nɔvi alé mía nɔnɔewo ma lɔ ye míate wɔ dɔ ato nyateƒe na mía nɔnɔewo ne mía construire ne míatu ɖeɖekpɔkpɔ me aʋawɔnuwo ɖe yi ŋuti gbeɖegbeɖe o. Ye Togotɔ anɔ ɖokui do ɖe dzi be fi xe Togotɔ le la, ya yi me yina o, ya yi me dona Togotɔ me ha o, ya yi me gogona Togotɔwo o, ya yi me yina Togotɔwo me nuwo me o, ya yi me gogona Togotɔwo o. Egɔme be Togotɔwo la, ame gbegblẽwo nye, enu gbegblẽ, enya gbegblẽ, ame me nyawo gblɔna. Enya mawo wonye nyateƒe pɛpɛpɛ be mi gblɔna ame me nya agblẽ ame ŋuti agblẽ nu. Vɔ ɖe ne eda kple da medo ha o ɖe, ne enyi kple nyi medo ha o ɖe, ne Togotɔ medo Togotɔ me ha o ɖe, Togotɔ la va do Indien me ha. Ye Togotɔ la nɔ ɖokuiwo do ɖe dzi be ya me gogo na Togotɔ, yevuwo koe nye yɔ yewo xɔlɔ̃. Alo du yi le ke me tɔ la, ye koe nye yi xɔlɔ̃wo. Togotɔ me ya yi me ɖo Togotɔ ɖe ke nye xɔlɔ̃. Non, yi me ɖo Togotɔ ɖe ke nye yi nɔviwo, nye xɔlɔ̃ na yewo. Edu bubu me tɔwo la, Sri Lankawo la, yewoe nye yi nɔvi. Indienwo la, woawoe nye yi nɔvi. Chinois me ha ya yi dona. Jamawo me ha yi dona. Sud-américain be ha yi dona. Donc egbɔ la nɔ gbɔgblɔ be yi kple gbɔ la yewo ma zɔ ɖe dzo o. Togbɔ be egbɔ kple gbɔ wokpena dzo, woanɔ da dzo, woanɔ tɔ eta wo nɔnɔewo. Gake gbɔ kple gbɔ edona ha. Kafi ne gbɔ la va dzi alẽ be yeadome hã, ela va do fã. Vɔa ke gbɔ kple gbɔ ezɔna ɖe du. Menye be gbɔ kple gbɔ le zɔzɔ ɖe du ta be dzre mele wo dome alo nya mele wo dome gbeɖegbeɖe o. Non, enya le wo dome. Egbɔ egbɔtui kple gbɔtui wodana kɔ ɖe egbɔnɔ ŋuti. Gake egbɔ kple gbɔa wogadona go, wozɔna, wova ɖuna nu ɖe du. Avu kple avu ezɔna ɖe du. Megɔme nye be dzre mele wo dome o. Dzata kple dzata ezɔna. Afi kple afi edona ha. Asevi kple asevi ezɔna ɖe du. Ye mía Togotɔwo la, míawo mi zu nane tɔgbi. Ye míanɔ mía ɖokuiwo do ɖe dzi be nye medona Togotɔ me ha o. Ne medona Togotɔ me ha o ɖe, leke míawɔ kaka atu mía de dukɔ o? Donc míanye kluvi na Yadema kple me dzidzimeviwo tso mavɔ yi mavɔ parce que Togotɔwo mi nyoa. Egɔme nye be mi melɔ̃na mía nɔnɔewo oa? Ne ame ɖe melɔ̃ wò ɖe, megɔme nye be mi meɖo intérêt ɖeka o. Megɔme nye bena mi meɖo intérêt ɖeka o. Mía enu yi ke le vevie na mí nye be míame dukɔa kpakple mía vi yiwo ke míele dzidzi egbea etsɔ kae míele dzidzi na mía viwo. Emɔe la nye nu yiwo ke la ka mí, woawoe nye nu yiwo ke la nye míame tamesusu. Menye nya wluwlui kple nu yiwo ke la ma mía dome la eye míanɔ dzidzi o. Ye Togotɔwo aɖe asi le agbenɔnɔ ma kple nya xoxoe kple nya gbegblẽ ma ŋuti bena ya nye medona Togotɔ be ha o. Ya nye medona Togotɔ be ha o. Nye meyina Togotɔ be ha me o. Togotɔ be nu meyina ŋkɔ o. Ye ŋuti nye medina be mayi o. Vɔ ne wobe azã ɖo la, fi ma ye dzakpɔ Togotɔwo le nyateƒe. Míɖo nuwo le du ya me, míɖo nuwo le afi afiwo. Amewo ɖeko gbe womevana o. Parce que woanɔ gbɔgblɔ be Togotɔwo me nu ta yewomava o. Vɔ ne wobe azã, Togotɔ le ɖu azã la, fi ma ye dzakpɔ Togotɔwo le zã. Wola va, wola va ado awu mawu gãgãwo. Ame yiwo ke mekpɔ kpɔ le afi ɖeke o la, ne eɖo azã me la, woli. Yewo ne yi azã ɖe sia ɖe me la, wonɔna présent. Edzi be akpɔ Togotɔ koa, megayi Togotɔ me politique me ha me o. Megayi association ɖe yi ke le ƒo nu ƒo tso dukɔa ŋuti alo nu bubuwo ŋuti me o. Ne edzi be akpɔ Togotɔ ko la, organiser azã. Ɖo azã. Nagblɔ be idza ɖu dzigbezã ne yi vi, idza ɖu dzigbezã ne yi ŋutɔ, idza ɖu dzigbezã ne yi srɔ̃. Alo yi ɖo be idza yɔ dzina, idza ɖu azã. Alo ƒe dzi la, amewo ne va yi gbɔ. Ne nakpɔ ame ne ne xe Togotɔ, ne ne xe dza va la, fi ma dza nya le be Togotɔ wɔna nɔvi alo mewɔna nɔvi o. Ne wobe ɖo azã me, míaɖu nu, agblɔ nya ʋeʋẽwo, ako nu hahaha ɖe edɔ, ɖe edɔwuame dzi, ako nu, agblɔ nya fufuiwo, aƒo musique, aɖu wa, ɖeke matsɔ le me la, fi ma ye dza kpɔ mí le ma. Fi ma ye dza kpɔ Togotɔwo le zã. Míɖo nuwo le du ya me, míyɔna réunion, míada, míahaya xɔ, aɖe míawo ŋutɔ míame gome ga atsɔ haya xɔ, a préparer réunion. Amewo mava o, wonya míyɔna wo, a avertir wo, gake ɖeko agbe. Ɖeko agbe. Ye mi be míaɖe mía de dukɔa le fukpekpe mea. Ye mi be miade ameviwo, wo ne dzo na ame ka ne va xɔ teƒe. Ke mi le agbenɔnɔ mawo nɔ ɖe míawo ŋutɔ mía míawo ŋutɔ ɖeɖe dome. Ye be míava dzra nu ka ɖo le mía de o. Ke melɔ̃, mi mele mía nɔnɔewo lɔ̃ o. Alo ke mi be mi tso du ɖeka me, mi le fukpe, mi dzi be amewo ne dzo. Ye ne wole musique ƒo kaka, ya me ya me, eƒe tetɔ amewoa, wose ŋua ɖe. Ɔ, vɔ wole gbadzɔa lo, nyi sɔmu ya axɔea, vɔ axɔea o, ŋɖe kpetɔ mle o ɖe, ŋɖe kpetɔ mle o ɖe. Ok, ŋɖe kpe mle axɔe o. Fifia, leke míawɔ? Ye na ame ɖe do susu ɖa be, ya yi me le Togotɔ me ha mo. Medona alẽ kple alẽ medona ha o. Egbɔ kple gbɔ medona ha o. Togotɔ kple Togotɔ melɔa do ha o ɖe. Meka me ha ye dzi be yeado ne yeava dzra du, yeava ɖe Togoa le fukpekpe me, ne yeadzra Togoa, ne yeadzra Togoa ɖo tsɔ na mía viwo. Enye enya adelia. Enya ame adrelia ye nye bena ne mía Togotɔwo míɖo game, míɖo nane be míawɔ, míɖo takpekpe ɖe be míawɔ ye míɖo game. Ame ɖewo la, Womedza va o. Womedza gblɔ tse bena la, e womedza s'excuser o. Womedza bia gbe o. Womedza bia gbe ɖo ɖa be yewomedza te va o. Axɔ se be wodza va. Donc awoe aʋu du, atsɔ ʋu alo adzra ɖe wobe amewo gbɔna kple tɔ mawo. Ame ɖewo, amewo medza va o. Womedza bia gbe tse o. Womedza na be nanya be yewomedza va o. E ema ye nye enui akpa gãtɔ. Eyi ke gakplɔe ɖo enye bena amewo la wola tsi megbe. Megbetsitsi. La culture du retard. La culture du retard fait que mi mate wɔ naneke o. Leke mi tsina megbe vana miame amewo xe lɔ̃ be yewoava ne wogbɔna wola tsi megbe. Ne mi ɖo ga ve la, wola va nɔ va ga ne. Ne va ava nɔ te kpɔwo, ava nɔ dzɔ. Si be leke aɖo nye menya o, même ne ɖo game kple Mawu ŋutɔ tse la, Mawu mate va, Mawu xe nye xexea me kplɔla, medza xe mi gblɔna, Mawu medza va te, Mawu mate, Mawu medza lɔ̃ be nava nɔ te kpɔ yi nene o la. Va ke togotɔ ne ɖo ga ve la, amewo la va nɔ va ga ne, ga tɔ̃. Ye nɔ wola nɔ afɔ te le anyigba si be efu nɔ xe dza dzi vi tsɔ. Ye wola va ga ne, womedza tsɔ ɖeke le me o. Donc agbenɔnɔ ma game dzi manɔ ma gbenɔnɔa mate na be míate nye nuteƒewɔlawo gbeɖe o. Ye egbe ne mi be míawɔ combat de libération contre régime ya, enu ma game dzi nɔnɔa enye nu vevi ɖe yi dzi xe mi la trɔ asi le. Ne mi ɖo ga 9 be míado go la, ga 9 mi ɖo be míado go. Ne va vava ga 9 kple mi tsa ma tɔn la, etsi megbe mele teƒe o. Donc, mi menɔna game dzi o. Ne mi ɖo nu be míawɔ la, mi menɔna game dzi o. Nu ka ta? Efia bena ne mele game dzi o la, efia bena metsɔ ɖeke le eme o. Ɖeke matsɔ le eme me gbɔgbɔ enye game dzi manɔ. Ɖeke matsɔ le eme me gbɔgbɔ ye nye game dzi manɔ. Ça montre que metsɔ vevesese tsɔ le wɔ nuɔ, metsɔ edzi fa tsɔ le wɔ nuɔ. Et on trouve des excuses. Des excuses. Wole be afɔ atso ayi nu xe be ava wɔa, míanɔ traîner kakakakaka. Parce que mi mele kpɔ nu ma be nye nu vevi ɖe o. Mi me enu xe le vevi ɖe na ame la, veveze me woɖanɛ le. Donc ne mi me acquérir culture mawo gbã, enua nye nu xe me gblɔ be formation. Kafi míava wɔ libération la, ehiã be mía former amewo. Il y a des aptitudes, des conditions subjectives, des conditions humaines d'abord à remplir. Gamedzinɔnɔ, ça fait partie des conditions sine qua non qu'on doit avoir avant de commencer une bataille de libération. Ame ke mekpɔ acquérir culture de l'heure, d'arriver à l'heure, amama te wɔ combat de libération de ke o. Ça veut dire que mi le ble mía nɔnɔewo. Ça veut dire que mi le ble mía nɔnɔewo, mekpɔ acquérir culture de base, fonctionnement basique, enu gbãtɔ yi ke nye enu basique la, mekpɔ maîtriser nu mɔ, mekpɔ nya leke wonɔna game dzi o. Ye be akplɔ amea, ye be akplɔ dua, ye be awɔ dumenya, alors que menya leke wonɔna game dzi oa. Menya leke wozɔna ɖe game dzi abu ame yiwo ke wova le nɔ te kpɔ o. Kple game yi xe mi ɖo ɖe, mebu ameawo, mebu ameawo, meɖa enya le vevize me o. Ye be ava wɔ dukɔ me nya. Non. Menɔna game dzi o. Ne mi ɖo nane be yewoa, Togotɔ la tsi megbe. Ye wòatsi megbe me megbe, atsi megbe ŋutɔŋutɔ. Ye no va, medza tsɔ ɖeke ɖe me o, medza s'excuser tse o, medza gblɔ nya ɖeke o. Ne be agblɔ la bi dzi, adzo abe ŋke o, ŋke o, ŋke o. Ye ŋuti ŋgbe aɖe ŋke o. Mu ame ya, ame ɖe ku ya, mu amea. Est-ce que ne ŋuti ŋgbe va ɖe, ame ɖe kua, mu amea? Hein? Ne ŋuti ŋgbe va ɖe, ame ɖe kua, ŋke mu o. Ye wola nɔ kpɔ ŋkume na mo. Haba me be nye wa, haba me be nye wa. Ne mlɔ be ma va, nye ŋutɔe lɔ̃ be ma va, wola gba va nɔ nam leçon. Ye Togotɔ la tsɔ edɔme vevi, dɔme ƒoɖi kple eɖokui mabɔmabɔ kple ame ɖokui si dzedze na ame ɖokui kpakple ame ɖokui ni dzedze la atsɔ ɖo nya ŋuti nɔ. Donc ewɔ bena mi va ɖo culture du retard ma, mi va ɖo megbetsitsi me culture. Mi ɖo megbe tsitsi me culture. Ye ne mi ɖo nu la, kema ne mi ɖo be yewoawɔ nua ga 8 la, mi la gblɔ be yewo la wɔe gawo. Game la, 2 heures de retard ma. Game la, kafi ye ate va kpɔ ame gbãtɔwo, ame gbãtɔwo la, yɔ la va nɔ vava ga 8 kple afã. Ame gbãtɔwo la, wola va nɔ vava ga 8 kple afã. Ne mi ɖo nane be yewoawɔ ga 2 la, edze be nagblɔ be yewo dza wɔ ga 8. Ne ɖo nane be yewoawɔ ga 4 la, edze be nagblɔ bena nana marge de 2 heures. Nagblɔ be yo, au lieu de 4 heures, tu dis yewo dza wɔ 2 heures. Game la, tu t'aménages un espace-temps de 2 heures pour arranger les retards, les gens qui vont venir en retard. Parce que c'est la culture du retard dans nos rangs. Mi me le sérieux. Mi me le sérieux. Mi me nye nuteƒewɔlawo. Ta mi tsɔ megbetsitsi tsɔ kpla wònye tsi la mi sa ɖe ali wònye chaîne mi tsɔ do megbetsitsi ma me culture me comportement ezu tsi la mi bla ɖe ali megbetsitsi ma gbenɔnɔ ezu chaîne kɔsɔkɔsɔ mi tsɔ de kɔ tsɔ le da glo anɔ da anɔ anyi anɔ dada le megbetsitsi ma gbenɔnɔ me. Donc ne mi me dzra nuwo ɖo la, mi me dza te wɔ naneke o. Egɔme nye be megbetsilawo le enu vitukuiwo me la, ne va ɖo nu gã teƒe la, kema ama medza te wɔ naneke o. Yena be míatsɔgbetɔ mi sina parce que mi mete le nɔ game dzi le nu vitukuiwo me o. Mi mete le wɔ nuteƒe le nu vitukuiwo me o ɖe míava be míava kpe akɔ kple petetɔa. Mi mete le wɔ enuteƒe le nu vitukuiwo me o. Mi mete le wɔ enu mi mete le wɔ nuteƒe le nu vitukuiwo me o. Míava be míava wɔ dumenya ava kpe akɔ dumenya. Mete le nɔ game dzi tetea na takpekpe vitukuitɔ kekeake o. Ye be yeava kplɔ dua, ye be yeava ɖe dukɔa le fukpekpe mea. Donc culture ma woawoe nye enu basique, enu tutu gbãtɔ yiwo ke mi la ɖo anyi kafi aɖe zɔ ayi ŋkɔzɔ. Mi mekpɔ remplir condition ma o. Ye mi le vuvu hã be míava dzra du mi dza ɖe Togo le yadeameviwo ma si mea. Alors qu'amewo le organisé. Puisque gamedzinɔnɔa, c'est la base de l'organisation, ça. Être à l'heure, c'est la base de l'organisation. L'organisation part du respect, hein, des rendez-vous et des échéances qui sont fixées. C'est ça la base. La base de l'organisation, c'est d'abord respecter les horaires et les rendez-vous qu'on s'est fixés. Le respect des rendez-vous et des heures qui sont fixées, c'est la base de toute organisation. Mi mekpɔ ɖo culture ma ye mi va gbɔgblɔ be mi la va xɔ edua le yadeameviwo si hã, alors que ces gens-là sont organisés depuis X années. Non, mi le flu mía ɖokuiwo. Donc culture de base anɔ game dzi. Game dzi nɔnɔa ega enye eme emetsonu velia ye nye bena ne le nɔ game dzi la, kema enye nyateƒeto la. Ça veut dire be ne gblɔ nya la, ate wɔ ɖe nya dzi. Ça veut dire be ne prendre engagement ɖe la, ate respecter engagement ma. Egɔme ne tɔ ŋkɔ be yeawɔ nane la, efia be ne nɔna game dzi la, efia be ne tɔ ŋkɔ be yeate wɔ dɔ ɖe la, ne wotsɔ dɔ ma nɔ la, ate wɔe nyateƒe. Efia bena enya ame ɖe yi ke le organisé he dzra ɖo da ɖi be yeate wɔ dɔ. Non seulement na yi ɖokui, mais na dua. Vɔ ne mekpɔ xɔ tutu ɖo ma o, mekpɔ nya leke wonɔna game dzi o. Ça veut dire bena ne gblɔ nya la, womate ka ɖe dzi o gbeɖe o. Ça veut dire be menye nyateƒetola o, menye ame fiable o, menye ame sérieux he woate ɖo dzi ɖe ŋuti o la. Donc comportement ma enye gamedzinɔnɔ enye nane yi ke nye nu vevi ɖe ŋutɔŋutɔŋutɔ. Yi ke mía Afrikatɔwo, mía Togotɔwo, mi ɖo adzagba trɔ asi le nenema me nu ŋuti. Mi gblɔ be ga 2 ɖe, megɔme nye be vers 14 heures o, ou bien 14, vers les 14 heures par là. Nene mi ɖo la míabe rendez-vous o ma be vers les 14 heures par là. Mi me ɖo ponctualité anɔ fixe, anɔ clair o, non. Donc on est dans le flou pour ça, pour bientôt mía aménager, hein, retard na mía ɖokuiwo ye míanɔ na game be vers 14 heures, vers 16 heures, vers 17 heures. Bon, ne ame tsi gbe va be bon, on a dit vers 16 heures, non, ça veut dire que bon, vers 16 heures, ça veut dire que c'est vers 16 heures, quoi. Ça veut pas dire 16 heures, ça veut pas dire 17 heures, mais ça peut être 18 heures, ben, vers 16 heures, ça veut dire, ça peut être même 20 heures. Donc, efia bena, Mi mate s'organiser gbeɖe o. Ne mi menya leke wozɔna ɖe game dzi o la, mi mate s'organiser gbeɖe o. Efia bena mi menye nuteƒewɔla o. Mi menye ame yiwo ke ŋuti woate do dzi ɖo o. Ça veut dire be ne wotsɔ dɔ na mi, mi mate wɔe o. Parce que gamedzinɔnɔa eɖena enenema gbenɔnɔ mawo kekeŋ fiana. Efia bena ne nɔna game dzia, efia bena enye ame ɖe yi ke woate ɖo dzi ɖe ŋuti o. Ne enye gamedzinɔla, efia bena enye ame ɖe xe ne gblɔ nya la, ate wɔ ɖe edzi. Ne nɔna game dzi la, efia bena enye ame ɖe yi ke sɔ ɖɔ, xe le organiser, xe nya leke wo maitriser na une situation donnée, ate ŋu wɔ dɔ ɖe le temps limité ɖe me a rendre compte. Caractère mawo alo comportement mawo, woawoe nyi nu gbãtɔ yiwo ke kplɔna révolutionnaire wo yina ŋkɔ. Alo amewo ke tso be yewoaɖe dukɔa le fukpekpe me la, comportement basique mawo la, woawoe kplɔna ame mawo yina ŋkɔ. Ye mekpɔ développer comportement mawo, ye be míawɔ nu ka? Ye nɔna game dzi o. Ye menɔna game dzi o. Ta gamedzinɔnɔa enye comportement ɖe yi ke le vevi ɖe le phase yiwo ke gbɔna etsɔme. Egbea mi le kpɔ be míame opposant wa wotɔ klo anyi. Donc míamewo ke dzi be míava xɔ wo ŋkɔ, míaxɔ avua ŋkɔ tsɔ la, mi ɖo la développer culture mawo, culture de la fiabilité, de la parole donnée, du rendez-vous. Be ne mi ɖo rendez-vous na míawo nɔewo la, ne mi ɖo game la, míazɔ ɖe gamea dzi le nyateƒe me. Ye mía respecter míame enya yi ke do le nume na mía, ye nye enya enyilia, ye nye enya nyilia, ye nye bena enya yi ke do le agbetɔ me nume ɖe, a eɖo la zɔ ɖe dzi. Efia bena enya yi ke do le agbetɔ me numea, eɖo la zɔ ɖe dzi. Menye anɔ prendre engagement ko hayahaya. A prendre engagement ko. Ame yi ke wɔna nenea, mate ŋu ɖe dukɔ, mate wɔ combat de libération. Efia bena kafi na ƒo nu ƒoa, edze be na bu tame nyuie. Na bu tame, na kpɔ enu yi ke dza gblɔ, engagement yi ke dza a prendre ɖe. Akpɔ ɖa be yate wɔea. Ne mate wɔe o la, ke ma mega prendre o. Voilà. Mega prendre engagement yi ke, alo mega gblɔ nya, mega ka taŋu yi ke mate zɔ ɖe dzi o. Mega ka taŋu yi ke mate zɔ ɖe dzi o. Vɔ le mía Togotɔwo me la, mi kana taŋu gbogbogbogbo ɖewo yiwo ke mi mezɔna ɖe dzi gbeɖe o. Menye be mi mete zɔna ɖe míaƒe ataŋu kakawo dzi o. Mais c'est surtout que mi nya be ataŋu ma ke ka mi le la, ataŋu akpe wu mi. Mi nya be adzɔgbe ma ke mi le fafia, adzɔgbe ma ekpe wu mi. Mi nya nyui ɖe be mi mate zɔ ɖe nya yi ke gblɔ mi le dzi o. Vɔ míanɔ ka da, míanɔ ka taŋu ma, míanɔ ka enya gã ma. Alors que mi nya nyui ɖe be le míame dzime, au plus profond de nous-mêmes, que mi mate respecter engagement ma o. Mais mi la prendre publiquement. Ye ne va zɔn be ɖe engagement ya ke prendre ɖe, fifia rendre compte nam la, ke ma ezu dictateur. Togotɔa be nye dictateur. Ela enye ame yiwo me tsi la, enye ŋutasẽla parce que ele bia compte rendu. Parce qu'amewo prendre engagement vis-à-vis du combat et de la lutte et vis-à-vis de toi, ne va le bia be wo ne na yi compte rendu la, ke ma ezu tamesẽla, ezu ame yiwo me tsi la, ezu efuɖename la. Donc, ko ava tsi ewɔ ame tsi bliboa, ava tsi ve dome. Magate ke nu tso, magate gblɔ nya ɖeke o. Ela tsi o, mais magate gblɔ nya ɖeke o. Parce que ne be agblɔa, wola ɖo ŋuti nɔ. Togotɔ nyre nu da ɖi si be awusa he nu ve. Ye ne be ade, ne be agblɔ nya ɖe la, wola ɖo ŋuti nɔ, woave o. Wola gblɔ nya, woave o, woaƒo veve teƒe nɔ vevi ɖe. Menye petetɔwo koe ƒona amewo lɔ. Menye Togo sɔdzawo koe ƒona ame si wosena veve o lɔ. Míawo ŋutɔ mía dome, ne amewo ƒoa, ne wotsɔ aɖe kple nya gbe tsɔ ƒo la, ase veve kaka eveve sese ma egawuna yi ke Togo sɔdzawo ƒona ame ŋutɔ dzi. Mía Togotɔ ɖe mi ƒona ame, woaƒo kple nya, atsɔ aɖe aƒo, adzi nya, aveve kple nya ƒoɖiƒoɖi, atsɔ ɖo nya ŋuti na wo be wòave wo, wòaɖo dzo gbɔ, wòapenetre wo. Menye Togo sɔdzawo ɖeɖe koe ƒona ame o. Míawo ŋutɔ dzi mi ƒona mía nɔnɔewo kple nya kpakple aɖe le mía nɔnɔewo dome. Tout simplement parce que mi prend engagement alo yo ke mi nya be mi ma te respecter o. Vɔ mi prend ne. Ye ne va le bia be engagement ke prendre ɖe fika o fika ɖo hã ke ma edzi nya. Edzi nya. Donc agbenɔnɔ ma edze be míatrɔ asi le ŋuti. Egɔme nye be megale gblɔ ke eŋu yiwo ke dza ke tsɔa. Míamewo ke dzi be Togo ne kpɔ ɖeɖe la, ne mi metrɔ asi le agbenɔnɔ mawo ŋuti xe wonye préalable la, wonye nuɖoanyi tutu gbãtɔwo la, mi medza te ɖe zɔ ayi ŋkɔ gbeɖe o. Enu yi ke wɔ mi le depuis 30 ans ya, ye ko míanɔ. Enu yi ke wɔ mi le depuis ƒe 58 ya, 58 ans ya, ye ko míanɔ. Egɔnye mi mekpɔ dzra míama aƒeme ɖo, mi mekpɔ míawo ŋutɔ mi mekpɔ sɔgbe o, mi mekpɔ dzra ɖo, mi mekpɔ ɖe nu klikui, afɔklenu yiwo ke le míama agbenɔnɔ me kpakple míame rapport interpersonnel wo me, míame kadodowo me la, mi mekpɔ ɖe nu klikui mawo ɖa o. Ta mi ma te trɔ asi le edua me nyawo ŋuti gbeɖe o. Ta ehiã be míaɖe enu mawo, enu klikui klikui mawo le míama agbenɔnɔ me. Ne míate ɖe zɔ ayi ŋkɔ. Egɔnye be nya yi xe gblɔ la, wɔ ɖe dzi. Enya yi xe gblɔ la, wɔ ɖe dzi. Adzɔgbe yi xe fia la, wɔ ɖe dzi. Ŋugbe yi xe do la, wɔ ɖe dzi. Míawo ŋutɔ mi va nana anyi be míaɖo ha alo míadzɔ ga. Amewo vana wola fia adzɔgbe be yewo la dzɔ ga ma alo yewo la wɔ nu ya leke. Ne ŋu ke xe va bia ga kɔ la, ezu wo me futɔ. Ne ŋu ke xe va bia be engagement xe prendre ɖe, wɔe alo me va be ma bia o engagement xe prendre mais me tso nu ko ezu futɔ. Comment est-ce qu'on peut aller vers un combat de libération avec de tels comportements? Enuwo kekeŋ na bena ne mi ɖo nane be yewoawa, ame ɖeke magate ŋu, ame ɖeke megava nɔna nana anyi agakpɔ ne miate wɔ dɔ. Ne mi ɖo nua, wò ɖeka koe ava tsi anyi. Ye ne va le amewo yɔa, ke ma amewo la tsi wo me téléphone alo wo la nɔ kpɔ appel wa woa zikpui wo megaya ɖo ŋuti o. Ame sia ame va be. Wola nɔ kpɔ, ne wogbe kpɔ be woe le yɔyɔ ke be ame ŋke ame gba fu na mi gba le gba do ƒo na mi ame ke ame kpogli wa nya. Voilà. Na va sɔ téléphone wa da ɖe afi ɖe ma kpɔ. Papa wo le yɔ me ke me ke me ke me ke non non dasi kpɔ amewo la amewo do ƒo na mi nya. Voilà. Ka ɖu nya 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 si be. Voilà, ke vɔ. Ke vɔ. Voilà. Ame ke vɔ. Ava be ɖe nu gɔme. Ne kpɔ nɔ kaka wòkpɔ to mɔ dzi gbɔna koe efe ŋku efe mɔ bu ke va dzi mɔ bu ava be ɖe nu gɔme ava be ɖe nu gɔme ne wòkpɔ ne gbe se ŋkɔ kɔ to mɔ bu kaka wòdza va to agbo dze va to afi bu abe ɖe nu gɔme atsi téléphone akpɔ message wa voa comme enya be ne ʋuia Facebook, WhatsApp ela wɔ bleu la awɔ cola bleu ko la mega edza kpɔ message avɔ medza edza si be mekpɔ o wòanɔ fi ma pendant des mois des mois. Eyi nyo ɖe da ɖi si be ame kuku yi ke wotsɔ de frigo da ɖi. Mais ame ma ame kuku yi ke wotsɔ de frigo tse ɖo wole ça veut dire be wole tame bu tso ŋuti mais wola oublier o da ɖi la congelé da ɖi fi ma si be tɔmekpe anɔ fi ma da ɖi evɔ kaka ko nua atsi nenea ko atsi kplo evɔ ame ɖeke personne n'est responsable ko evɔ ma evɔ ma agbenɔnɔ mawo ye mi tsɔ mía nɔnɔ kplɔ ye mi be míava ɖe dukɔa le yadeameviwo ma si mea. Hein? Nyateƒe matomato dɔme makɔ ɖe nɔvi ŋuti. Enu yi ke nye mate wɔ ma be mawɔe ye ne megblɔ be mawɔe zɔa ye wova le eme tso nuwo bia ma ma mazu ma manɔ fu ma ma bena wole fu ɖe nam. Ye mi be míava dzra míava xɔ dua le yadeameviwo si atrɔ tua. Hein? Non. Non. Enu yi ke gblɔm menye bena menye bena epetetɔwo ɖewo do amewo ɖo ɖa be wonenɔ agbe mawo nɔ. Non. Epetetɔwo ma ame dɔdɔ yiwo ke le en mission commandée la minyawo tse. Minyawo tse wome comportement kple wome nuƒo kple wome nuwɔnawo. Eya nu yi ke gblɔm menye be ame ɖewo le mía me xo be yewo nye aʋawɔlawo na Togo dukɔa vɔ agbe mawo me agbe mawo me ye wole ma agbenɔnɔ ƒoɖiƒoɖi mawo ye me wole ye wole mía flu ye wole dukɔa flu ye wola va ye ne wole numɔ vɔ ɖe wola va si caméra la eyi ke vena wue ma la vɔ mate yɔ wo ŋkɔ tse o la mate yɔ wo ŋkɔ tse o parce que ne va gblɔe fifia dzi la woagava ɖe ŋkutɔwo vɔ ɖokoe manɔ gblɔ be amewo ne se be ɖe amewo le mía dome xewo nye egbeƒolawo anukwari matolawo wome ne tsɔ dɔ na wo medza wɔ dɔ o. Wola nɔ glodui glodui be yewo dza wɔ nane ye tsɔ dɔa na wo be va ŋlɔ nu ya va. Wo me le capable la te wɔ parce que ces gens n'ont pas de formation politique. Ils n'ont pas de formation. Wole bo abɔbɔ wo ɖokuiwo ne woafia wɔ nuwo gbe la. Egɔ nye be gbea ŋu xe kere ame sia ame ate si caméra, ate tsɔ me téléphone ko ɖe etse be yi le wɔ télé la, be yi le wɔ Facebook live ko ɖe, anɔ amewo flu, anɔ gblɔ enu yiwo ke nye sophisme xe menye nya ɖeke o, enya tame ɖe ŋuti o, mais wola amuse galerie ye wola ma wo, c'est-à-dire ezu si be clientèle, si be part de marché. Ame sia ame le ʋeʋle be yi tse yaxɔ j'aime kple cœur wo, wone gblɔ be ye nye combattant, yanɔ do aƒa, anɔ théâtre si be kɔkuvitɔ kple aze koko vivina, atsɔ nɔ amewo flu be no gblɔ be combattant, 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 alors qu'il n'y a rien, alors que combat ma ke be amewo be le me, il n'y a rien. Ils ne sont capables de rien à part be woagblẽ nuwo. Ne etsɔ susu va, wola tso afɔ me, ava to megbe wo, ava kpɔ ame buwo, atrɔ fanyanya, agblẽ nya, akpa nyawo tso woakase nua. Míatɔ Togotɔwo le míame diaspora ya me kple aƒe le Afrika, agbemɔ ye mi le mía nɔ dome ye na be mi mete le wɔ naneke ɖe dzo ye na be mi tsɔ agbalẽ dada ɖe opposant wo dzi ta. Nye me dzi be magagblɔ opposant ɖeke menya o. Míatrɔ va mía ŋutɔ mía ɖokuiwo, míatrɔ va mía ɖokuiwo gbɔ, míakpɔ be agbenɔnɔ ƒoɖiƒoɖi kple nu kawo nyateƒe matomato magbenɔnɔ yiwo ke le mía me ye na be mi mete le wɔ dɔ ɖe dzoa, alo mi mete le wɔ nuteƒe, mi mete le wɔ nubu au-delà des opposants la. Enumɔ ŋuti míaƒo nuƒo le ezɔn tso egbea tsɔ yi ŋkekewo kple kɔsiɖa kple ɣleti yiwo ke gbɔna me la, nyemegedza ƒo nuƒo tso opposant ɖeke ŋuti o, parce que mi ne tsɔ agba da ɖe opposant dzi alors que míawo ŋutɔ mi mete le wɔ enaneke to vo na nu ke wɔ opposant le o. Míama gbenɔnɔ gavli wu opposant ma gbenɔnɔ. Ɖeko mi va le amewo flu le Facebook kple WhatsApp dzi be míawo nye nuteƒewɔlawo, alors que ame yiwo ke nya mi ko nya enu yiwo ke mi nyia, ne wobe woaƒo nuƒoa, ne mi be míaƒo nuƒo ɖe, megblɔna nya ma gasia game be ne mi be míaƒo nuƒo la, míaƒo nuƒo adze agɔ le amewo dzi. Egɔme nye be il y a trop de faux. Togotɔ zu ame faux, enu faux, ame kpayɔ, ametsro, atitsro ƒuƒu ke gaɖo conscience ɖeke o. Enuma mi trɔ zu, mi zu ametsrowo le amewo dome, mi zu nu enuteƒe mawɔlawo le amewo dome, mi zu nyateƒe matolawo le amewo dome, mi zu tamemabulawo le amewo dome, mi zu enya gã gblɔlawo vɔ enaneke mate ŋu wɔtɔwo le amewo dome, mi zu enaneke mate ŋu wɔtɔwo le amewo dome ye mi la do awu gãwo, ado afɔkpa gãwo, asipɔra gãwo, ado chaîne gãwo, abla montre gãwo, ado mi dza mianɔ amewo flu be míawoe nye nane alors que on n'est rien. C'est ça la vérité. Eƒe 75 kple nanewoe ya ye ŋtsɛ me na wɔ avu ya. Enu ke me teƒe me kpɔa, mate gblɔe. Enu ke me kpɔ le mía nɔnɔ dome, mate gblɔe. Medo go amewo tso Afrika, tso aƒe, tso Lome yi Afrika me du bubuwo me kaka va kɔ ɖe yevowo de. Mekpɔ mía Togotɔwo gɔme, mekpɔ godi yi ke le mía gɔme, mekpɔ godi couleur yi ke le mía gɔme. Mía gɔme naneke meli o, ame kplɔ yɔ ye mi nye. Ta ɖe míabɔbɔ mía ɖokuiwo, míatrɔ dzi mía ɖokuiwo. Ne mi dze be míaɖe du, míade dukɔa le fukpekpe me ɖe, míalɔ̃ bena ɖe mi nye míame gbagbaƒewo ɖe, míatrɔ asi le wo ŋuti, míalɔ̃ míame gbagbaƒewo, míalɔ̃ míame gbagbaƒewo tutu gbã ne míatrɔ asi le wo ŋuti. Ne míatrɔ asi le gbagbaƒe ma ŋuti, ne me nene wa, míanɔ dro agba da ɖe opposant dzi be woawoe, alors que míawo ŋutɔ, míawo mewo xe le aƒa do ɖe opposant ta ɖe, míama gbe gavli wo tɔ, míame gɔme godi ƒoɖi wo tɔ, míame gɔme godiwo ƒoɖi. Non seulement míame gɔme godiwo ƒoɖia, woŋɔ tri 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 tri, míame gɔme godiwo ƒoɖi vɔ wogaŋɔ tri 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 ye mi fɔ do ye mi do awu gãwo ɖe godi ŋɔŋɔ kple godi ƒoɖiwo dzi ye mi le amewo flu be míaɖe Togo le fukpekpe me. C'est ça. Eƒe 75 ya ŋtsɛ me le wɔ nu ya. Le Togo ma vu ya me, mekpɔ nuteƒe, mekpɔ Togotɔ, mekpɔ mía gɔme. Il n'y a rien à part aƒa gãdodo. Aƒa gãdodo, il n'y a rien. Parce que mi me dzra ɖo, mi me dzra miame gbe sia gbe gbenɔnɔ me ɖo gbã o. Mi me kpɔ dzra miame enu yiwo ke nye enu fondamentaux wa, mi me kpɔ trɔ asi le ŋuti o. Ta mi ma te ɖe dukɔ. Enu ma na bena mía Togotɔ mi le tɔtrɔ to me kaka 58 ans ya. C'est ça. Donc, enya enyilia ye nye bena mía Togotɔwo la alo mía ame gbogbo ɖewo ke be mi le wɔ avua, mi mele na miame nu o. Mi mele na miame nu o. Ça, c'est un comportement. Enu yi ke gblɔm mele wotrɔ ya ye nye comportement patriote alo agbenɔnɔ yiwo ke la na bena míate tu un véritable mouvement de libération etsɔ ɖe régime RPT tɔwo ŋutia ne míate ɖe dukɔa le fukpekpe mea ye ŋuti me nuƒoƒo le. Míame agbenɔnɔ les fondements subjectifs, les bases, les conditions subjectives ke wo la na be míate tu un véritable mouvement de libération ye ŋuti me nuƒoƒo le wotrɔ ya. Donc enya nyilia, huitième point ye nye bena mi mele na miame nu o, la discrétion. Parce que ne mi ɖo nu be yewoawɔ ɖe, ame ɖewo la va nɔ nuƒoƒo la, wola va ƒo nuƒo ava kaka nya ye enya la ɖo efi yi ke ma ɖo la, enya la ɖo fi ma kafi atɔ me dɔwɔwɔ ŋutɔ tse. Ema enye nane yi ŋuti ke mi la trɔ asi le vevi ɖe ŋutɔ. Agbetɔ ɖe léna me nu, surtout quand on mène un combat de libération, ale nu yena be mɔltra la miame ha mɔltra le zi gbe ɖe enuma dzi vevi ɖe depuis des années be agbetɔa ela lé me nu ale nu able me naneke ta ye woblana ha me nu ne wolé ha ye woblana nu nɛ o, parce que ha dona aƒa wu nu be wole yi lo, wole mlɔ, wole mlɔ, wole mlɔ, wodza va wum lo, wodza va wum lo, alors que menye ha ɖeka koe nye lã yi ke wole wu le anyigba dzi o. Vɔa ke leke ha dona aƒa anɔ aƒa do lelele be wole yi dza va wui la ye na be woblana nu gbɔ ne ha ye na be woblana nu gbɔ ne ha. Ta mi la srɔ̃ nu ma. Mía Togotɔwo ke dzi be míava ɖe Togo la, mi la srɔ̃ leke woléna ame me nu, leke woblana nu, leke womaƒo nu ƒo, leke womanɔ ƒo nu ƒo. Enya yi ke enya ma enya me ɖo ado la, míalé míame nu la, míalé míame nu la atsɔ klalo ba atu míame nu azi kpi awɔ dɔ adzra ɖo adzra aʋa ɖo le ɖoɖoezizi me en silence, parce que phase yi ke mi dza va ɖo axe dza va nye phase opérationnelle la alo phase yi ke mi la wɔ mi la dakɔa edze be mi la wɔe le ɖoɖoezizi me en silence. Donc agbetɔ ɖo la maîtriser eme nu. Donc míamewo ke tsɔ mi dzi be míava ɖe dukɔa ne míatrɔ tu Togo dukɔa, mi la asrɔ̃ leke woléna ame me nu ɖo. Ema ye nye enu agbetɔ me nu me akpa gbãtɔ. Akpa velia ye ame ɖewo gblɔna nya he womenye womenya enu yi ke gblɔ le o. Donc wole enthousiaste. Donc l'enthousiasme fait que les gens vont dire des choses, révèlent des secrets de combat, des choses stratégiques, tactiques et tout ça, sans le savoir. Donc, amewo la edze be míaformer wo, afia wo bena ɖe critère alo condition vevi ɖeka ye nye be agbetɔ ɖe la lé me nu. Celui qui maîtrise sa bouche, c'est quelqu'un qui maîtrise tout autour de lui. Ame ke lé me nu la, et maîtriser tout. Celui qui contient sa bouche, celui qui sait garder le silence, celui-là est maître de tout ce qui est dans son environnement. Donc, ça là, mi la wɔ tso ŋuti. Comportement patriote ma mi la acquérir, mi la wɔ tso ŋuti. Tsɔ yi dzia, ame yiwo ke wova révéler na nya. Parce que enugbɔ le wo fie, enugbɔ le wo fie. Womenya leke woakui ko aɖo to wo ɖe. Ça là, eme solution li. Mi le dɔ tso neneme nu ŋuti sujet mɔ mi le dɔ tso ŋuti miagava wɔ dɔ tso ŋuti tsɔ yi ŋkɔ. Kafi amewo ke nye sakple salawoa, amewo ke nye sakple salawoa, wɔtse la, wome solution li. Sakple salawoa, míaɖe wo ɖe vo. Ne ame ɖe nye nuƒo nukpolui ƒo la, egblɔ be amea ƒona nukpolui ko la, mi la ɖi ɖe vo. Ne nye nukpolui ƒo la, he mate lé nu wo la, ke ma wo la, edɔ yi ke míatsɔ na wo la, ye nye be na wɔ propagande na mi. Ke ma propagande me dɔa, ya wɔ. Ne nye nukpolui ƒo la, ke menya yi ke wolé na nu wo la, míatsɔ propagande me dɔ tsɔ de asi na wo. Ye propagande me dɔ yi ke míatsɔ tsɔ de asi na wo la, menye propagande stratégique o. Propagande publique enu ya xegbe nye e premier niveau de propagande la, ye me dɔ míatsɔ nɔ. Parce que menya ɖe ke wolé na nu wo. Donc míanɔ be na va nɔ aƒa ƒo na amewo, na va nɔ ƒo, ava nɔ gɔngɔn nɛ. Voilà, tu vas juste faire ça et puis c'est tout. Amewo tse la, wome rôle li. Ne mi ma dɔa vɔa, ame yiwo ke menya ɖe ke wolé na wo me nu o la, míatsɔ dɔ ma de asi na wo. Ne ame yiwo ke mete ƒona nu ƒo la, woawɔ dɔ bu. Donc ame sia ame me place le enu yi ke mi dze mía construire tsɔ me la, ame sia ame place li. Donc ame yiwo ke nye nukpolui ƒolawo tse la, wome dɔwɔƒe li. Wome dɔwɔƒe li. Womate nɔ cadre ɖewo me, womate nɔ cercle ɖewo me, mais cercle ouvert la, woanɔ me ye míatsɔ dɔ ma de asi na wo. Ta agbetɔ ɖe lé na ame nu, ta míasrɔ̃ nu ma ke nye critère, condition vevi ɖe yi ke la va na be tsɔ míate ŋu wɔ aʋa kple RPT tɔwo la, ye míaxɔ dua le Français, Amerika yovowo, Chinois hetsɔ dua ne Eyadema kple viawo míaxɔ dua le wo si ye míatrɔ tu mía de dukɔa. Donc míasrɔ̃ nu tso enu agbetɔ me nu ŋuti. E enya ma ele ekadodo me kple enu yi ke me yɔna ga sia game be discipline. Discipline. Un groupe humain doit être discipliné. Tutugbã kafi miaɖo groupe humain me la, ye miava wɔ discipline le groupe me la, edze be wo ŋutɔ ewɔ agbetɔa tutu ewo xe nye amegbetɔ ɖeka naɖo discipline personnel tutugbã. Ame yi ke mele discipliné o la, mate wɔ edutoƒo me nya o, mele discipliné o. Menya le ko wɔna discipline, c'est-à-dire asɔ gbe, asɔ ɖɔ, adzra ɖo. Menya le ke wodzrana ame ɖokui ɖo, menya le ke wowɔna discipline personnelle. Ça veut dire be ne tsɔ nane be yeawɔ la, awɔe kaka wu nu. Ne e prendre engagement la, a prendre engagement ma, awɔ engagement me meme tso nuwo tse nyateƒe. Ne eɖo game la, anɔ game dzi. Ne gblɔ nya la, awɔ nya yi ke gblɔ dzi. Ne eɖo nane be yeawɔ la, awɔe tse nyateƒe. Ye enu yi ke ɖo be yeawɔ la, awɔe le nyateƒe me. Donc kple dzizizi me, discipline. Be anɔ discipliné. Kpakple ne eɖo agbenɔnɔ ma wo ŋutɔ ɖeka, ne eɖo agbenɔnɔ ma individuellement dans ton coin d'abord, ne acquérir critère mawo vɔ alo capacité mawo vɔ alo enu mawo culture ma vɔ ɖe. Kafi zɔn ɖe ye ne ɖo hame ɖe, ya te nɔ hame ma gbenɔnɔ. Ne meɖo discipline personnelle o la, ça veut dire bena ne wova ne va ɖo hame ye ha ɖo organisation ɖe alo organigramme ɖe alo ame ɖewo le ta wole mɔ fia ɖe. Ne mele discipliné o ɖe, anɔ tu afɔ nu ma, anɔ tu afɔ amewo me nya me ga sia game la. Ye enu ma ɖe, mi kpɔ teƒe ça fait moi aussi nye me tsi wo va ke 25 ans ya ŋtse mele nu ya me ɖe. Me kpɔ mía Togotɔwo míame nuwɔna la. Mi nye ame indiscipliné wo la. Ame ɖewo vana ɖe enya ɖeke tse mele wo si o lo. Vɔa ke ne wobe wo ne wɔ tour de table alo be wo ne tsɔ parole na amewo ne ƒo nu ɖe. Amewo tsɔ be yewoaxɔ parole alors que nya ɖeke mele asi o alors be ce que je voulais dire, bah, ça a été déjà dit, mais donc je veux dire que et la personne woagu temps na mi la. Mi le discipliné o. Ye na ame yiwo ke le ŋkɔ na mia, míatu afɔwo me anɔ de ati atame na wo kakakaka va se game ke nua gblẽ. Donc mi mele discipliné o, mi me nɔna game dzi o, mi me wɔna amenuteƒe o. Enya ɖeke menɔna ame ɖewo si tse o. Va ke woawo tse woabe yewoaƒo nuƒo kokoko. Ame yiwo ke le ŋkɔa woanɔ de kpo atame na wo, ava to nu gɔme anɔ discipliné. Womedza wɔ ne woɖo cotisation ne mi ɖo be míadzɔ ga gamea la ɖo wɔ ne wobe fin du mois womedza dzɔ gbe ɖe o. Wola ɖo retard de 6 mois, 7 mois, 8 mois ne va dzo bia ko bi dzi. Ne va dze wo ŋutɔ ega yi ke woɖo la dzɔ xe nye engagement ke wo prendre la, ne va dze wobia ko wobi dzi, woabe le fu ɖe na yewo. Donc, mi meɖo discipline personnelle o. Ne mi meɖo discipline personnelle et discipline de groupe o ɖe, leke mi dza wɔ ate wɔ dɔ le organisation ɖe me o, aɖe miame dukɔa le eƒe tetɔwo si me o, ava tɔ tutu o, etsɔ o. Na ame sia ame be yeawɔ enu yi ke dzro yi o, ame sia ame be yeawɔ nu yi ke dzro yi. Ne gbɔgblɔ be démocratie me mi ne, nous sommes dans la pire des dictatures au monde. Vɔa ke Togotɔ anɔ gbɔgblɔ be démocratie me mi le. Démocratie me mi le, ŋke o, ŋke o, ŋke o. Démocratie me mi le, ŋtsã ma gblɔ nya ke dzro me. Ma wɔ nu ke dzro me. Démocratie me mi le, ŋke wɔ dzi be wa enya kpoe mi anɔ se o. Ŋke wɔ ye nyi be wa nya kpoe mi anɔ se o. Ŋtsã nya ke le asi nya ma gblɔe. Nu ke dzro ma ma wɔe. Ne nu ke be ma wɔ ma wɔe. Ŋke o, ŋke o. Démocratie me mi le. Ah bon? Donc nous sommes en démocratie. Et nyama, Togotɔ la, ne me se nyama le Togotɔwo nu ɖe, ne me nyama se be démocratie me mi le, ewɔna blanyi na ŋutɔ la. Nye me nya be Togotɔ le démocratie me o la. Nye me nya be Togotɔ le démocratie me kafi ya de ameviwo ya de ma kplɔ mi kaka ƒe 40 kafi via ma na anyi kaka ƒe 20 lia ma me ƒe 20 ma yi wòle vɔ. Nye me nya be démocratie me ma mi le o la. Nye me nya be nu ma woyɔna be démocratie o la. Nye me nya be ne mi le gblɔ bêtise ye mi mele discipliné o ɖe, egɔme nye be mi le démocratie me o la. Nye me nya be Togotɔwo ɖe xe ya de ma kple viawo le mía ƒo le mía wu le dɔfu fia mi depuis 58 ans ɖe. Nye me nya be démocratie ye ma o la. Nye me nya be na ame ɖe tsɔ nya nyui ɖe va ɖe, nye susu nyuitɔ ɖe, ke míakpe asi ɖe ame ma ŋuti akpe ɖe ŋuti be wa mía pousser wòayi ŋkɔ ɖe, ne wòahe nu nyui va na mi ɖe. Nye me nya be adétruire ɖe, egɔme nye be démocratie me mi le o la. Ye Togotɔ anɔ nya ma gblɔ be démocratie me mi le. Ŋke o. Ye ne kpɔ ɖe, ye na nye me nɔ la ma nɔ to miame fe miame WhatsApp numɔ mo parce que ame sia ame anɔ ƒo nu kpolui, mianɔ ƒo nu kpolui, ame sia ame agblɔ nya ya, ame ya tse gblɔ ya, esusu nyuitɔ yi ke ame ɖe tsɔ va wòle be míasi xe míakplɔe ɖo la. Míagbɔgblɔ be mi medza suivre ame mɔ be démocratie me mi le. Ŋke o, dictature me mi lea. Ŋke o, mi me le dictature mo ɖe, mi me le dictature mo ɖe. Ŋke o be enya kpoe mi la se o. Ye mi tsɔ enu fuflimɔ tsɔ ƒo xlã mía ɖokuiwo tsɔ dro agba na mía ɖokuiwo ye míanɔ gblɔ enya maɖinyawo be mi le démocratie me. Nous sommes dans la pire des dictatures et quand on essaie de nous proposer des idées unificatrices, des idées claires, des idées adaptées autour desquelles nous devons nous unir, míanɔ gbɔgblɔ be démocratie me mi le la. C'est-à-dire que les Togolais, nous Togolais, nous avons construit une démocratie au sein d'une dictature. On a construit une démocratie dans la pire des dictatures coloniales. Togo a fabriqué une démocratie au sein de ce qu'ils appellent, de ce que nous-mêmes nous appelons le camp des démocrates, le camp des libérateurs, le camp de l'opposition, le camp des combattants. Mais rien que ça, hein. C'est-à-dire que nous, on dit des combattants. On a construit une démocratie au sein des combattants dans la pire des dictatures. Il y a un susu ɖe va míatso afɔ me abe non démocratie me mi le. Nye me nya be démocratie me mi le kafi le fukpe o la. Nye me nya be démocratie me mi le kafi ye mi tsɔ mía ɖokuiwo tsɔ vɔsamlekpui ye yademeviwo le ʋu gba ɖe ta na mi. La ɖiɖɔɖɔ kɔ ɖe mía dzi depuis 58 ans la. Nye me nya be démocratie woyɔna nu ma o la. Ye na ame ɖe tsɔ susu ɖe va au lieu be míatɔ kpɔ ƒo xlã ame ma akplɔe ɖo ɖe, míagbɔgblɔ be ame ma boŋ nye dictateur la. Be dictature ma la, be mi le dictature me o. Amewo me dzina tsi dzi. Woanɔ gbɔgbɔ fu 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 be dictature wa, dictature wa, nke mi la kplɔ nyawo ɖo, dictature wa, dictature wa, mi la mi tsã ɖo agblɔ nya ke le asi nya, dictature wa wa la nɔ imposer. Alors que nya yi ke gblɔ le enya kukue nye nya ma nya me sɔ kple enu yi ke nye miaƒe problème o. Au lieu d'avoir l'humilité, mi tsɔ désordre, tsɔ le kplɔ mía nɔnɔewo, mi tsɔ enu ga enu kpatsi tsɔ le kplɔ mía nɔnɔewo, mi tsɔ dɔme ƒoɖi, tamesusu ƒoɖi, edzi yibɔ, edzi ƒoɖi tsɔ le kplɔ mía nɔnɔewo ye mi te fli ɖe susu nyuitɔwo me ye míanɔ gblɔ be ne ame ɖe tsɔ susu ɖe va wòle be míakplɔe ɖoa, ase nya yi ke gblɔ amea le nyuie ɖe, ako tsi nya me ye míakplɔ amea ɖoa, míanɔ gblɔ na amea be non, démocratie me mi le. Ta mi ma te se nya o, ame sia ame ne ɖo me susu. Comment est-ce qu'on peut travailler ensemble si on n'a pas des idées directrices unificatrices qu'on a identifiées dans nos rangs? Comment est-ce qu'on peut construire un mouvement de libération si on n'écoute pas les idées qui sont adaptées au problème? Si on ne laisse pas le débat pour le débat de coq. Yena be Togotɔ fifia zɔn non quoi, ame sia be yewo va le avu wɔ le WhatsApp dzi. WhatsApp ezu Togotɔwo me terrain de jeu favori maintenant. Ya amewo la nu kpo ƒo le nua dzi depuis des heures, des heures, des heures, des heures, des heures. Et pendant ce temps, le PT s'enracine. Mi mete le construire naneke o comme outil face à ce régime. Et mianɔ gblɔ be démocratie me mi le ma. Ne ame ɖe va be à mettre fin à ce débat pour proposer une idée pertinente, miatsɔ afɔ me abe démocratie me mi le ma. Donc, indiscipline ma mate na bena miatu naneke o ye RPT tɔ le encourager mi be mianɔ wɔ neneme discussion kple débat le mianɔ dome. Ye mi nye opposant na mianɔ mi zu opposant na opposition mais opposition mais opposition. Voilà, nous sommes devenus l'opposition de l'opposition de l'opposition des oppositions. Nous sommes devenus des opposants, des opposants, des opposants et des opposants. Et il est qualifié que be démocratie parce que mi le plenya plenya non et nya ke me do ta mi le plenya non. Donc en moyen fondement yo di ke mi atu e choi ke gbona do ne mi dasi yena be me gale bloqué be mi me ga fo fo tso opposant on ti ke o parce que opposant mi nya ovo mi ga no droit barré opposant on dit ke o mi akpɔ mi atrɔ va mi no dome mi atrɔ va mi ntɔ mi aro ke ogbo akpɔ agbe no yo ke mi no ke onye kplamache ke onye mohenu na mi onye mohenu na Togo dukwa won che mi abuta mene. Donc dans l'indiscipline, rien de grand ne peut se faire. Rien de grand ne peut se faire dans l'indiscipline caractérisée qui mine depuis des années et des années. Et c'est cette indiscipline-là qui fonde notre refus d'admettre les idées les plus adaptées au système politique que nous avons au Togo. Et qui dit indiscipline, dit orgueil, dada, arrogance, le boubo. Yene we acho enyaova wala no qualifier we abombe we ni arrogant we ni dadana we dana roki we pona roki we ko po be ya imenya kwejo. Alors que nya yo ke glomine mais so ple régime. Il faut avoir l'honnêteté et le courage de l'admettre. Ba no glo réforme menya, ano glo élection menya, wa be na soutenir candidat ne me ron ko be we ale roki po. Wa be na ba no groupe ro ye ke be yo le soutenir candidat re menyame ne be non en be élection me ya te trop noir wa be ole roki po be we ko be yi nya nu ha. En mo wo mi le yena be mi timegbe ye mi ame organisation patriotique a timegbe en nya kukumo ye remi le yena be organisation patriotique a timegbe yena be mouvement de libération a timegbe le Togo yena be mi mette renouveler les idées politiques dans ce pays. Yena be mi ame politique me sous me trop le Togo kakarogbo depuis 30 ans mi nya nyure opposition ma ege échoué gake mi ame indiscipline ple havi malon la yena kakabena mi mette construit mi mette tout et mouvement alors du quoi me fou garé yike atteint ho opposant men ko anglon ko na adora pa adra edwaro. Vous voyez? Donc enuma il a trois si lonti wa wenye condition banto yo ke nti mi la trois si le kafia buta mena azon le so yingo parce que y a des ame viwa o sogbe o dra nuoro. C'est-à-dire que les camps imeke dictateurs ont maîtrisé le système et ont imposé une ligne. Il y a une ligne qu'on a imposée. Na mesiame, amesiame kplo ligne maro, ame oke me kplo ligne aro la, ke mo nyawe yoku. C'est ça. Donc ne mi me construit, ne mi me tout. Riposte alors et donti ke mi na petit to, ne mi me tuore. Des et valeurs de discipline, d'intégrité, d'intelligence, de lucidité, d'humilité, ben mia sro à considérer ba amero le mia mela o sro na ne o dongo na mi ye mi admettre à moment me autorité ye mi akloro. Aku nyame kple wo, abia wo nya be wo ne fia mi nu o ɖe. Ne mi mewɔ, ne mi mewɔ neneme nu o la, kema mi zu abunetɔwo. Mi nye abune. Mi nye abunetɔwo. Voilà. Ne mi melɔ̃ be míabɔbɔ mía ɖokuiwo, asrɔ̃ nu o, akplɔ amewo ke srɔ̃ nu do ŋgɔ na mí ɖo, ye míado ŋusẽ ame mawo, ana wo moyen kpakple nutete o la, kema mi zu abunetɔwo. Ye míanɔ afɔ tu mía nɔnɔewo dzi, míanɔ gblɔ nya kukuiwo, anɔ gbe ƒo bena mi le démocratie me, ame sia ame ɖo la gblɔ nya yi ke dzroe. Alors que mi le la pire des dictatures mea, Togotɔwo la nɔ gblɔ be démocratie me yewo le ta ame ɖeke me susu la mate s'imposer o. Ne ame ɖe tsɔ susu ɖe va be ya imposer susu ma na mí, ya lé míama asi kple míaƒe susuwo ƒoƒu ɖe susu ma ŋuti ne míaɖe zɔli kɔa, míanɔ gblɔ be non, nu ka ta míakplɔ wòe awɔe ɖo? Wòe nye meka? Wòe nye meka? Démocratie me mi le. Nous sommes dans la pire des dictatures. Megale bloqué. Nous sommes dans la pire des dictatures. Vɔ comme mi gbe míame dɔme ƒo ɖi ta, mi le gblɔ bena démocratie me mi le ɖe mía nɔnɔewo ŋuti. Pour empêcher bena susu nyuitɔwo ne xɔ anyi nɔ ɖe mía dome. Ta ame sia ame la, mi zu kanami salawo. Ame sia ame tsɔ drotɔ ɖe ta. Beno gblɔ be yi me nya nyo. Ye mi le tsaglãla tsa le mía nɔnɔewo dome be démocratie. Be démocratie wɔ mi le ma. Non, megale gblɔ ke menya be démocratie me mi le le Togo. Kafi ya nyameviwo le ŋutase le mía ŋuti kaka 20 ans ya bientôt la. Nye menya be démocratie me mi le ye ya dema kple viawo xɔ Togo dua depuis 58 ans. Nye menya be démocratie wo yɔna nane yi ke Français yovowo kple Amerika yovowo kple Israel yovowo kple Chinois ɖe woxɔ dua le edukɔa si tsɔ de asi na ŋutasẽlawo, adzakla yiwo gbevu fiafiwo ɖe ŋutasẽlawo ɖe. Nye menya be démocratie wo yɔna nu ma o. Ta ne mi meɖe asi le agbenɔnɔ mawo ŋuti o la, enu yi ke le míawɔ ye koe agakpɔtɔ anɔ míawɔ kaka ɖo enuwu eye adema me tɔgbuiyɔviwo tsɛ la gava kplɔ mi. Donc enya nyilia ye ma. Enya ma va nɔ te ɖe ewolia dzi. Enya asiekelia alo neuvième point. Eye dzi ma gblɔa, ye nye bena mía Togotɔwoa, míadze agba, míade dzesi amewo ke nye ka critère gã ɖeka yi ke tuna comportement patriote alo tuna mouvement de libération nye bena identifier les faux des vrais. A identifier alo ade dzesi ame nyuitɔwo kpakple ame gbegblẽwo, susu nyuitɔwo kple susu gbegblẽwo, enuwɔna nyuitɔwo kple nuwɔna gbegblẽwo. Mi la de dzesi axɔ tutu ɖo yi ke ate na bena míade dzesi susu nyuitɔwo kple susu gbegblẽwo, ade dzesi ame nyuiwo kple ame gbegblẽwo, ade dzesi enuwɔna nyuitɔwo kpakple nuwɔna gbegblẽwo. Míaxɔ tutu ɖo yi ke la fia mí dzesidodo le neneme nuwo me. Mía mava trɔ va enya mawo kekeŋ dzi emegbe. Point asiekelia ye nye ma bena míaɖo enu yi ke woyɔna bena lucidité. Lucidité. L'esprit d'analyse yi ke ate na bena míate ŋu ake ŋku, ake to, aʋu míame susu, ase enu yiwo ke gblɔm amewo le ye míakplɔ nya ɖo kaka va ɖo nu akpɔ be enya ma xa me agbɔgblɔ ɖe nyateƒe to wòle alo gbeƒo wòle hã. Sala mi la va na míatu míaxɔ tutu ɖo ma. Enu ma la na bena míate ɖe zɔ ayi ŋgɔ. Ye comportement ewolia dzi ke me dze ma zi gbe ɖo wòtrɔ ya alo agbenɔnɔ ewolia yi dzi ke me dze ma zi gbe ɖo wòtrɔ ya ye nye bena vɔvɔ̃, vɔvɔ̃ anɔ vɔvɔ̃. Vɔvɔ̃a meƒo nuƒo tso ŋuti yi kɔsiɖa ɖewoe nye ya. Vidéoa eli. Ne amewo ke dzia wola te va ke ɖe ŋuti me intitulé vidéoa me ta nye be la peur de la peur et quelques autres considérations. La peur et quelques autres considérations. Meƒo nuƒo tso vɔvɔ̃ ŋuti le ʋegbe me. Ele Facebook kple YouTube dzi. Miate dzi vidéo ma akpɔe. La peur et quelques autres considérations. Ne mi le vɔvɔ̃ la, Vɔvɔ̃ medzate na be míawɔ naneke face alo le RPD tɔwo me ŋkume o. Ne mi le vɔvɔ̃a, mi mate wɔ naneke o. Ta le míama agbenɔnɔ me la, vɔvɔ̃ la nye nane yi ke mi la ɖe kɔ ku ati. Egɔme be dukɔ yi ke le vɔvɔ̃ la, mete wɔna nu gã ɖeke o. Dukɔ yi ke vɔvɔ̃ le eme la, enye ɖevi. Ye menya, minya nyuie be RPD tɔwo la, wodo vɔvɔ̃ na mí. Français Yovowo do vɔvɔ̃ na mí. Yovowo do vɔvɔ̃ na mí depuis eƒe 3000 ya, depuis 3000 ans. Ya Afrikatɔwo, mía Afrikatɔ ameyibɔwo mi le fu kpe le Yovowo ma si me. Wofɔ xewo ŋutɔwo be yewo dzo le Afrika la, yewo fɔ agbonugla, dzakla, yewo gbevu amewulawo, tamesẽlawo, ŋutasẽlawo, fiafiwo, adzogliwo tsɔ da ɖe mía nu. Yamemɔwo le wɔ dɔ na wo. Donc wodo vɔvɔ̃ lãme na mí sugbɔ. Ele teƒe be míavɔ̃. Egɔme nye be wodo vɔvɔ̃ lãme na mí. Vɔ gake vɔvɔ̃ ma, ne mi meda dɔ ma o, ne mi meda dɔ le mía nɔnɔewo ŋuti o alo mía ɖokuiwo ŋuti o la, mi lekea ko míanɔ ya, ekluvi ko mi dza nyo tso mavɔ yi mavɔ. Ta ehiã bena míawɔ dɔ tso vɔvɔ̃ ŋuti. Ehiã be míaɖe vɔvɔ̃ le míame lãme. Edze be míanya bena ɖe, ne mi le vɔvɔ̃ ɖe, mi mate wɔ nu gã ɖeke o. Dukɔ yiwo xe ɖe vɔvɔ̃ ku ati la, woawoe te ɖe zɔ yi ŋgɔ. Ta ɖe, vɔvɔ̃ yi xe wodo mí la, esu nenea, míabu tsɔ yi xe gbɔna. Míabu tsɔ yi xe gbɔna. Abu be ɖe nu kae mídzi be míaɖe dukɔa ne nyo. Ne míaɖe vɔvɔ̃ le lãme. Akpɔ bena ɖe, ne gbe ɖeka míkpe akɔ kple edziɖuɖu ma, ŋutasesẽ me dziɖuɖu yi ke Yovowo ɖo anyi ɖe míame dukɔa me ɖe, ye mi ɖe vɔvɔ̃ ƒu gbe ɖe, ame mawo ɖe, ame gbɔdzɔwo nye kafi la, naneke mele wo gɔme o. Etu kple kpo. Ne ame ɖe fɔ tu kple kpo tsɔ ƒo xlã eɖokui ɖe, nanya be vɔvɔ̃ wòle. Dziɖuɖu ma ɖe, ele vɔvɔ̃ ne Togo dukɔa parce que enya nyuie be Togo dukɔa ŋuti ye ŋusẽ le. Enya nyuie be le dukɔa me la, Togo dukɔa ye nye enuɖoanyi alo institution yi si xe ŋusẽ le. Ye na wòfɔ tu kple kpo kple gbadagbawo ƒo xlã eɖokui ɖo. Ye wòle vɔvɔ̃ do na dua. Ye wòtsɔ ga tsɔ le flu amewo, tsɔ le ye wòdo dɔ funyafunya, do etsikɔwuame me fu na dukɔa, na be mɔ mele dua me o, suku mele dua me o, dɔyɔƒewo mele o, naneke mele dua me o, ye wògblẽ dua ɖe dɔ bena yeate ŋu ɖe, yeate ŋu na be mía démissionner. Mía démissionner. Ne ŋutɔ, ne wòtse wɔe kakakaka, ne wògblɔ edɔ wu kaka koa, wòtse ava gba ɖe afi ɖe. E wole wɔ le ŋutega, c'est-à-dire en pleine conscience. C'est un plan. Ye wònye ɖoɖo wònye wowɔ ɖe dukɔa ŋuti. Ta ehiã bena mía Togotɔwo la, míawɔ dɔ tso vɔvɔ̃ ŋuti, míadze agbagba míawɔ dɔ tso vɔvɔ̃ ŋuti. Enu yi ke vɔvɔ̃ hena va na duwo ma gbe me nye bena, ne dukɔ ɖe le vɔvɔ̃ la, mate wɔ naneke gbeɖe o. Dukɔ yi ke le vɔvɔ̃ la, mate wɔ nu gã ɖeke gbeɖe o. Dukɔ yi ke le vɔvɔ̃ la, mete wɔna nu gã ɖeke gbeɖegbeɖegbeɖe o. Ne dukɔ ɖe le vɔvɔ̃ la, etsi ɖevi me, etsi ɖi, etsi ama, edɔ la wui, etsikɔ la wui. Ye eme ʋu la nɔ kɔkɔ ɖe anyi gasiagame. Pour rien. Parce que dukɔ ma mekpɔ décider alo mekpɔ tso nyame bena yeaɖe ga yi ɖokui o. À partir du moment où dukɔ ɖe lɔ̃ be yeaɖe ga yi ɖokui ko la, evo vɔvɔ̃ la do le lãme ni. Vɔvɔ̃ la do le lãme ni ye wòawɔ nu gã, nu gã, nu gã, nu gãwo. Ta ehiã be mía Togotɔwoa, míatrɔ asi le vɔvɔ̃ ŋuti. Míaɖe vɔvɔ̃ da ɖe akpa. Aɖe enya yiwo ke mía tɔgbuiwo kpa da ɖi le contexte ɖewo me yi ke nye lododowo kple abe bɔbɔ, abe bubuwoa, ke wogblɔna be koklotsu be vɔvɔ̃e nye agbe kple tɔmawoa, alo agbe baɖa nye wokua, alo vɔvɔ̃e nye agbe kple tɔmawoa. Míaɖe asi le nu mawo ŋuti. Enya mawo, elododo mawoa, wonyo le contexte ɖewo me, wonyo le enudzɔdzɔ ɖewo me, wonyo le ɣeyiɣi ɖewo me, mais menyo le ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me o. Agbebaɖa nyo wu ku menyo le ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me o. Ekoklotsu be vɔvɔ̃e nye agbe menyo le ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me o. Fi yi ke agblɔ nya, fi yi ke dukɔwo agblɔ nya ma le tse ɖe, eli. Vɔ menye be ne dukɔ le fu kpe, edɔ le wo wu, etsikɔ le wo wu, etsi le wo ƒo, emɔ mele dua me o, edɔ le wo wu, esuku meli o, kɔdzi meli o, wotsɔ eba, ekpo, etu kple numɔ tsɔ le wo kplɔ ɖe. Dukɔ mate nɔ gbɔgblɔ be ɖe agbe baɖa nyo wu ku o, alo vɔvɔ̃e nye agbe o. Vɔvɔ̃e nye agbe ne mi le nya mawo gblɔ ɖe, efia be mi le do ŋusẽ RPT le de.